Mātou te whātansia le nganga o le loto mau lalo lau pure whaito tasi. Ina ia tuto ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasilisili ina o lou lava vi inga. Ma le soifua lau le lei o tangata nuu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo le langi e pe o na whaia le langi. Ia e fwoi mai ia te mātou o mātou mea ai e tau mreasu. Ia e whamangalo ia te mātou ia mātou ang sala. E pe o na mātou whamangalo I nātu I e wanga leanga mai ia te mātou. Au fwoi e te ina I mātou ai whaososong. Ia la vea ia te mātou ai leanga. Au a e o malo mane mana. A toa mane vi inga e whaavau lava. Amene. Tough time. O te whasisilatu a amtani neta o manga a le whono ao whaitu la whono. O le ale toe taltalaina sa whai ngā o le mautanei. Pa ia lava mama malu e le avea. Le fio lau fionga le tamaitai Palemia. Fio lau fionga le sui Palemia. A fio tō fionga I minsta o kapineta. Pa pia fo e tō fionga I minsta lango lango. Le tu fio lau fionga le sui te tai o le tua ngai, ma sui ma malu uma o le Palemene. O le inga o le atua le whaititia, o na lonanga le lei whasoa, o mwhai e on tātou toi fisira whae le manuia. Wha malo le langi ma le soifua manuia. O te whaatalo whaatufo I pa ia o whaarulunga am tanga luenga, wha la tontu maoti o tātou malo, Samoa I o tūlanga whaalupirupeina, mātou te whaata lofa atu. Le alwhaiva o tātou maota le tai au. Ia, tūlanga masani lava o le asol nei, e mā nawa tātou ngā ruenga le tūlas fuma le lua I le auri. E leo toi to tele fo insui mamalu e le sao noa. Ia, whaato whāmai langi so tō whirangalo, wale awhawhaina o le tātou waa e whautele. Manuia rufu ngā whono o le Palemene nei tai au, manuia fo I le pa Fonotaga mai a si o tātou o tuno. Ngā ruenga e so ai ngā ruenga le aso. I roi longa o lipote komiti wha Palemene, pepa le Palemene lua o tolu, lua o wha, numero whasu malaiva. Lipote a komiti o tula fontu mau, tau tau whenga palota, tau sanga ma tu whinga whaarwhaawai I le pepa le Palemene, lua o tolu, lua o wha, numero tosu fitu, lipote al komisi sua sue, o whenga palota lua o tasi, Februari lua o tolu, whelafo inga whaawau, aso fono lono tolu. E tolpota o manga al fono au, whaitu la fono, ilas fono nafi, ua mai a sao noa, le sus fono mo alipata I tupa I lalo. Ia, o le avanoa ni stasi submalu, I mo tātou lipoti. Ia, te tūrai mai lau whionga le minsta o lau whionga leota. Whaftai I lau whionga I le whonwhatalai mo le avanoa. Ia whatalo whatfo I le pa ia le. O le mota I le nita au. Fio le fionga le Palemia, fionga le sui Palemia, maru le kapineta, pia fo I minsta lango. Ia, patalo fati fo I le nātua o le tātou maota lei, so le
tai o le tuangai, ia whapea le maru o whaipule o tātou whatasi le nei tai au. Pea fo ina, pataro whātu le official o le fono. Le maru o sui o mtanga luenga ese o tātou whatasi. Mo le atfoi le pataro whai le pa ia o Samoa ua poto i le nei tai au. Le pa ia i au malu le malo man masiofo. Sui o le fono, sui tō fia man whalitua. Ia whapea le tāpua inga. A Samoa ua whalongolongo mai i ona i tū ke lope fia. Tāpua ia o le tātou Fonotaga. Pei on tātou alo atu iai. Whataru whatu foi. I pa ia o le motu sai. I le whainga malo a tuira manua. Fionga i le kowana. Ia, sui kowana ma le mamalu o Palemene. I onga muri au mai ese. Whapea fo e ona o whataro whatu le malu o le au whai ngā luang pa ia le atua. I ona whatu whai taulanga i fia. Ia o tāpua ia mai fo i la tātou Fonotaga. Ia whataro whatu fo i pa ia o te o mato i tu malo o lo no tāpua i mai. Pa ia i te whau wha. Ia whalu polu wha. Ia whapea le lasilasi o le tātou i tu malo. A malo whaftai i tāpua. Ia o le tamwhai atu se manatu fo i mai sui o palauli li wharwha, tu sai fo i male tu langa li poti e pei o na alo atu iai i al tātou Fonotaga. Whamalo i komisi malu, ai mai se le komiti o tu la fono, tu mau o le mauta, mo ngā luenga, mai e a lei. O lea ua tauli maina e le Palemene. Ua o tau sa wha o ti le utu o le whai mea. Ma whesuatai le aula pauta ma le aula patai. Ma o tau suru le aliti a wafi ngota le lei. Mo tapo inga Samoa. Wha malo le tau atai. Wha malo le ngā lue. E whaleo ina ele angang whaftai le nei tu malo, palau li whalwha, a wale a whio tapa au wham, whalu polu wha, tau alatu ia te au nei, o le tofi whaipule, o le nei ngā luenga tele ua maea. E eire tali tonunga, sa tele lui tau malawe lave o la o tau ngā luenga, e sa au tau puno ua i lava, a wale alo whamoni mo Samoa. E maolungan whamoe moe, o le tele ni mea lei, o le a tele ni mea lei ma o ngā, o le a tupu mai, mo le manuia o Samoa, ma ona o pufai i le lumanai, ona o le nei ngā luenga. Pei o le mau o masani ai la tonu, e maua whingota le lei, o se whātau tainga ino o tele sulu, ma e mā fo i se avenga, ka tau soa ma pulpulu lima whātasi. E ui lea, o lea o ta oto lipoti matango fiar ale komisi ai manatu ia lo nei so sui plauli falfa e au pe ona moriatu sona sao fa ali se langona inisiam ta upu tal tonu ona to silsila to e ele mauta au wale fa mautino aina o malu le fai tu uma ina ele to e sa tia le folanga Samoa e ona upu fai. E asu atu ai vai malu i puenga, ka whai ei se ngana au se langona fo i ele tusa ma se whafonga anga. Au tali tonunga, lo nei fo i tu malo, i lo maa mea son tali tonunga au Samoa. E o le fala e la fo i luma, au le ato fo i e fe vai li ai. I aro whangia e le atua, i ar sufinga o le tō whamal moe Samoa ina ia, no mea le whama i a tongi pātau le ave a wānei ma le whawavau. O le tā upu mua fia la ngātu, o le whasuia ingo nu o tu malo, o lo a fia i a se o mato nu o ngau tā vai, palauli le whalwha. Ia, o e se langona, ia o Samoa o le atu nu tofi, a wā e talatau tonga e tausi ma vaianga Samoa, mai le o sa tonu o taliola. Le ala lea manatu ai palauri le whalwha. Whātula i mai o le amata upu
a ve ese ai se tasi o nu ma vai o le nei tu malo ma tu watu I palau li tolu o se mea le tari ai na ngo fie se la ngona o va tele va nga mafua e no natu le nei tu malo o se fainga o le tala fe ngai le ngai o inga pe afatino ai pe tai ona o le whaalongolongo atu le lafolafonga I whilafo inga foi o fina ngalo o sui le tātou mtaupu. Wa maua atu ai o le tōtele na furisia pa pia foi na langolongo inga li pote al komiti. I le toi whafo ina o le filifilinga I tu malo pa palota a nga I tu malo whaalalafanga. Le alae o lo la vea whatulanga mai ai ia le o le whafo inga la lea a tu atau mawhanawhana mai ai le loto man mawhawhau. O no lea la o le au fia I lola ia o suia inga ia wa umana o na whautua mai ai ia le komisi. Ai ui lea e fia wha maupea e le finangalo palaurin whalwha e te ena ai ia le finangalo lea le komiti I le sitia mai lea o ngā tāwai anga I palauli e pe ona whapena fo ona whautua mai ai I lipoti. Lau whio kore biti star po le komiti po le komisi. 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 Maunga tatu. O le komiti lea sa whaia le whautuanga lea I le toe si inga. O le komisi lea na mai le whautuanga I le si tia o ngā tāwai anga I palauli. Lea wha mau ai te ena le sui nei ina ia langlango ina le tulanga o fautua ina mai le komiti whapa o le Palemene. O le mtaupu lona lua, ia, o le mtaupu le whatau ana I le 10% pei fo I ona longo ai fo I le tātou mautai I le nei mtaupu. Le 10% mo sui te mai tai. Tau matauina ma tiltilo anga I marienga o umana sainia I le tātou malo au whatasi. E winga I le melea o le tau mua tusa lea tina enga o ali I mata mai tai. Ia I ma malpuipuia o le ai a tau tangata e mai se lava sa wanga la I tamai tai. Fata ua ia le manatu lea. Ai mai se pia whapea leo ua uman na lango e tātou malo ia le ngata I le tulanga fo I malo utuana I atu no fo inga utuana I atu no fo inga nei. O le tau tō lau tua fo I le lo tō malu le mafuanga. Me o awalala ia sa tau mwhai ia le tātou malo ina ia si tia. Lea lai mafua mai ia le 10% lea. Ai peitai. E sa iai fo ia na I whawhita auli o lo tūlai mai. Ona o lo na whatinonga. Lea la o lo whapea ai o na whawhifiloi mai finangalo I le langolango ina. Male le langolango ina. Mai tau at fo I le whaatulanganga maina o le whautuanga a le komiti. Ia olo ia I fo ia ni mta upu e tau fo I ona tau mawhai e whaamarino lei. Ina ia ilo ai a le tūlanga e tau ona iai. O le manino ia I le mai tau atu. E te tau ona toi whaamarino lei. Ina ia mawhai e ona whaatulanga le lei. O fia tonu mea e anga ia na ia ia finangalo o le mautanei whataita inga. I le tūlanga lea, o la le o whamanino mai pia whapea whamanuia mai le whaipule suia whaipule I le 10%. La le se senga o le whaipule lea, ma le whaipule. Lea o whiwhilia e longa I tūmalo. Wa e te loa le tau te silfia le. E le taimi e tūla ia I lunga ia le suia whaipule. Ia mato lau mai foi mala onga la to tu malo ia la foi la foi no for fai pule le ana filfilia e longa tu malo malana foi lisio mala onga o le au mai o e la le mai tau
o vala ia e tau na to e whaatulanga le pia whapea o le finangalo e whaau pia le 4% lea. O la ua mai tau e tō tasi la utilutilo i ei. E ui ona o lea e tau mawhai ia tatu atu nuu fo e una ia pia le vaenga lea. Ai e le o lava po atu atoa fo inta penanga o lo o whai. E tau wai ona una ia pia le mta upu lea o le whaato te leina o numela o tinamta mai tai tono o Palemene. Tau sanga o tuana i atu. Te leina ia whalangolango i Paul Kalame o awa onga e mwhai ai ona soani i le mta upu lea. Leo mai tau atu fo i le ngā luenga al tātou malo sa whai i tō whinga i ana whai i tō malo o i le tātou Paul Kalame leo miliona. Lea na whātulanga i e fitu te mai tai e tau nei tono komiti a whātou malo. Ana le whaia le tūla whonona e le tō tele whāpen te mai tai tono le o le tai ala lea. E le tō tele whāpen te mai tai i le i tonu o Fonotaga a Tumalo. Mai, o lea mātai watu, o le mta upu lea, o le ilau tilo atu iai. O lea la ua o te le suinga i pulenga a Tumalo. Taru ele au ai te maitai. Ara whapupu la mta upu. Ona o lea ua o toi lua o minuti. Au te langolango ina i alfa au au o le 10%. Ona o mafuanga nei, e te tau ona toi tau mawhai e toi whaa. Una ia pea ia le vaenga lea, lona lua. E tau ona toi whaa tele awa noa e mawhai ai ona tau wā ia te maitai. I le awhaore le pālota, pātai ta inga. O leo wa i eita tō maitai. Lala ni mea e le mawhai ai ona arul sao te maitai i le pālota pā whai o lea. Wa leo tato malmalama lei sau whainga Samoa i tonu i le amana ia o te maitai. Ia wa sao te maitai fo i la sa tapala na ipu tulanga whapena. Ia o se mea tau ina ia whata tia tu tō au tawha. Lo nara o lesi vaenga. La la mea e le tu ua inunga. E se 10% o tato whaunga ina i vaenga whai. A whapea e o lea la o lea tau vai i le pālota. Ia leila loifo o 10% le a whai o numelo te maitai e tonu o a whai le o vaenga whai e tau vai tonu le pālota. Se whatai te inga. A whapea e ono 10 ia sui tau va ale se vaenga whai. Ia o lona winga la o le 10% o le ono 10 e ono. Ia leila loifo ifo o le ono te maitai e tau na tau vai le pālota. O lona winga la e le whai al pālota, a la o te lele awanoa, e mālo wai in te maitai. Le a wala o langolango ina e vaenga whai. Te tasi lana vaenga e o whaatasi, lona winga, e lua ia, e lua awanoa e tuu ia i te maitai. O le o i tono al pālota, o langolango e vaenga whai. A le sao, ia ono toi whaongala, ia o le 10% lea. O awala ia o te tau whai atuai. Ona o le tātou tau mwhainga e te tau ai o na tātou tiro. Po o tātou au sia, whai no mela ia, lea wa uman tātou saini ai, i marienga ia wa uman whai. Ia o lesi mtau, o le tau mwhai ngā lue ma luu malarwhanga. Ia talia ta maitai tono sau whai ngā lu. O se mea e te tau o na ngā lue ngā iai ia tātou malo. Ina ia mwhai fo i o na whaulu ai tono ta maitai tono al vaenga lea. Ia whapea fo i ma ta maitai ia langolango ina inu. Pea whapea o lea awhialu se sui ta maitai. Ina ia mawhai o na langolango ina inu. Ia le vaenga lea. Ia whatope atu. E langolango ina lava le tulanga lea o le tulanga lea o le talsanga ina le komisi. Se lato ngā luenga wha au. Toi tilo i mo pālota ia mai whafo. Ona te langolango ina lava le tamu whai pālota mai. A te loa le whātontonunga, le whātinonga le pālota. Lea e tau ona toi tanga ia nga iai. Ina ia mwhai ei ona tupu le taupu lea. Taupu muri lau whionga le Fonotalai. Te langolango ina mta upu ia ona whai ia tolu ia avi savai.
A me se lava na foi o facto nga ino I no fo pule. O le ala ua iai pule le o fa popo. A le vo fa popo mai e mai nga le tai. O te manatu, o te langolango ina lava a pauare mea I lo manatu. E tasi ale ai nga le tai. O lo winga la, I lo manatu vai vai. E tasi la le sui o le ai nga le tai. A ona isi ala le whanga ia lea ua iuta le temi lei. E taula ana toi whaofi pe tonu. O se na fōwha popo. Ai ia nei te ua se a o lau ai ei. O a ana lai tau na ta tia ai na fōlea. A ana lima pe a whai o leo ua e le wha. Ia la ana lima lea. Ia ona lua ai la ia o na fōa I. O na fōa ai ngal tai. Male na fōa a ana lima. Tāle whea ngai male mea lea o lo moli mai fo I le poti. O le mta upu muli lava. E te tau na mana ia tu mua. E se fultasi pou o le tato atu nu. Le ala ua whamari e ina pou e onu. A o le lima le toi. Ia te tau la on tilo e ipe whawhena whaatu langa le e Samoa I tonu I. Wa le mono leo tato whaia. Leo tu tonu whaalanga nu I tonu le tato whiwhiringa. O lona winga la, tau na e se no whoa o lufi. Whapena ia leo muanga. Ia whapena hoi tui sa mau. Wa leo ta tia lesi vaenga leo mani. Ia na atoa I ole ina. Ia, ele o tele lani no fua toe. Lima sfuru lima. La whae no fua tau sia ta whapea tau te o i vaenga lea. Ia o te longa la e tal whiangai. La e lava le tupe al minista o tupe. E mawhai e o na whale lango lango. Ia se swingo whainu mela. Tal whiangai mo tatou. Ia fa malo fa tai tele lava I lau fionga ile fon fetalai tu sa malama noa fa tai foi sa mo fa long mai me se foi so tu malo ya manuel fon fa tai alo fa no lo tulanga fa sus fono ba tu lau fionga minsta o palau di fa ya malo fa tai ya la no ni stasio sus fono a e ore la wa ya tu pe wa mai al tato oi ya tu lai mai suio paleta numero 8 se fu 5 minuti dai o te mai fa talo fa il moto Samoa au fa tu lo il mota e pou le to fa mal fa tu tanga e ato il fa alo male fe ava vata e fa vai papa o Samoa o le tua soifua o te fai fata lo fai lo fionga al fono e lo papa no fo o Samoa hata lo fai lo fionga ile tama tai palmia lo fionga sui palmia malu kapineta yonga mi sta lango apele tu malu lo fionga ile sui te tai ia sui ol ne vaanga fa fai hata lo foi lo fionga ile fai lo tusi ia mal sui fai lo tusi mali au fai ngal fono awao fai tu la fono a fa lo lunga tanga luenga malo o te fatalofa il fa fonga matapo inga Samoa ile fionga ile malu malo mal masiofo fionga suyao male masiofo ia aya Samoa iona tulanga falupe fatalofa il tapo inga au ona sofia le tua matua inga pa ia mesele fionga al famsun sili mal senga famsunga ia Samoa ro na tele o tfa talo foi fa to sho tu malo lo aso ele to fa fonga lo leo malo le so fu fa tai ja poi mai ele ngalo la to talo malo la to ta poi ngalao malpo e mana tua pea ele ngalo e ola le loto la to ta poi inga ana yo a inga o mai la to
lango ina le nei sui mai sei taimi fai ta taimi o ave ya uma fa sofia fa ia na alfa tai fai ona o tau tala ia ma talo i sau to las fa mondianga me alofa le tua ya to ia mal nau ina awan i ngalo le loto lo to wanga le lei fa talo fo i fiongai mi sta forward kapineta yonga ya lo tum ia yonga ya lo potia man malo manuia lo tulai mai ia o tfa manuia foi fa talo foi e uso foi pule o toi fa tautoina na va en fa fai ia manuia to se ya to nai tu o te mana tua fo nei taimi ia so ta mau fai langi fo langa o le taimo mo nei o sa o le sa fa manuia ia talo ia talitonu wae awaya tuli ko le sanga tu mau mama e ole fa tai o me la fionga fonga fondo e vi ia fa tai le tu al ni taiao lo aso e te to sila mai fa tai o tato filo me moni la fionga e le to o sautala i fatia o sola aluia le taimi maniona faafitau aua o tusia o le taimi ma le mea tupu ai o aso vela o aso malulu o aso lelei ma aso soua a tatou faatuatua i le atua o ia sili lona silafia i mea uma o ae sesega o tatou finagalo ia tatia tatou maua le lotu faamagalo ae alo auā le sao Samoa manuia Samoa le tatou paeaʻiga ma le tulai mai ia manuia lau paeaʻiga lau fioga le fogalefono ona fai leo saʻu manatu i le nei mataupu tāua o taatia i le mafono a talanoina loa le tulafono nei o faiga palota i le ai se sui o le palemene toe fia nofonofo faali uma manatu finangalo langa taua e le fo lea ele tus fai tau pia tameti fia fai moa uma tama a tatu te fai tete foi e tatu finangalo manatu e fai ina ia aua nei fai tu au e tatu manatu fa pito mo tatu man nei taimi ai ngalo ai tatu ngaluenga le anga iluma malumna on me moni lo fionga ole lipoti lea al komisi tu ina mai ele ai ni me fou o iai atonu fo ia nga si umi la titi o iai le nga luenga o le no fo o lava ile ma lama ina iniso itu mai atonu le ala fo le o fa fa ngofie komiti al Palemene ona te ena nisio le tele o le so enga al komisi ona ele oni me fou te lo vaanga ni ai moli fa tai komisi ma o me o fa fita uli nei mai ele te lo tausanga mai o manatu fo nei e fa yatu la unga le so o manatu fo e fa komiso so o mano o wai o fa ne komiso so mai le mis komiso so o manatu wala tu alalo ai o mata upuani tasi o man faali le fionga te fono man komiti e Palemene ana fa pe mai le lipoti fa pe mai te na to lipoti komisi e le tu umisa up peita yani ona o le o faili finangalo komiti ini ala tohi fautuanga o le ala le au taun faisa u so manatu fa fita u le mai te le tausanga na faito ina le tunu o le komisi o sui o le komisi sui fa pe mai ile le ia fautuanga ia mai langa tumu i tangata sa o palota
Tangata na fai ina no mai le tonta fai mai la tu la ngona tonu fai ia fa waia. Ia susu enga ia komisi. A tono le mela le le tali nei le o tali. Le ua filfili le fionga le minsta. A mai ia tonu tangata le ion palot. Ia tau mau ni tangata tu so tasi o la tu la ngona. Le la o tali ele fa fita uli sa to mumo tangata se tu lo. Ia le la utato va ai mo to sisila. E ala stato vai. Elena o te ena. Au whaonga malisi upu. Matua te ena. O te le whaiti o ina sui o komisi. E anga fo ia averse assignment. A averse mta upu onga onga. Tangata la te whaia. Ale mea mua e te sa ilia tangata. O lo matua lava lo lato sila fia ilia mta upu. With practical experience. Il ko lau il lipote il commissioner na telinga. O tal tonu afa per Palemene ni sila po Australia. Te ro se lau pasen. A o lipok ya o nei la vai el tato Palemene ma te tonu la tonu Samoa. Ia na o to silsile. E ma tua te le fte na inga male le tal fengai. A wa foi ele ai ma se sui nei. Sa ta milo tua le tu malo le au mal po tala no tangata. Ile se sui ole tal no nei o mal palo tala ai o ta va tal no mal sui tau va. E tele mano no ifa fita uli. Le fa fita ile fionga mista le wa ma wale. Mal le lipoti na mai. Ia. Le ala utatu tanga. Lono winga ole sko miso so lo mana. Ia utatu lo fo. E lo ua tal tonunga na wa o lo fionga. Sa ave le komisio so taluai. Mal komit fa Palemene taluai. O tele mama lama. Pe sa fa i penne komisio so. Mai fafo. O le o el komit fa Palemene. E fa ia nta upune. Wala va matoela to o le o palengi le iwa fa upfai. Awa fo o le mele tup. Al mele tup ta usanga tele. O fa tionga le o umma fa komisio. Fa tionga non lua. O le tuai o na mal tu la fono. Ele ma fai ele ka ko Palemene na fa va ver tu la fon. Wa foi o na ver komisi le a mai komiti tato ko ka milo fo tato komiti. Ia e uma lua fe molfa, lua fe ka milo. O lo no winga, o lua fe do lima. Tau sanga la no na il palot. Fo to a mai se swinga tu la fon no palot. Le ala ye te lo tau sanga. E o ya tato Palemene. E mo tato le mamla mal te lo me. Pa to le process. Le fatina. Sa no lo ye te no sili. Fa mai ia mon tuo fo ye tau tilo tuto tasi o mene komiti. O fati ye ale baba aile Palemene Australia. Isila. Ngai fa ye la ko mi fa Palemene mene. Ila ula fa tuanga mala tu lalo. Le nga ilu mana. Wala val komiti le Palemene fa ya. Awa ima ye umma ya la tunu mau ta milo. Ina e vaven fatino fo ia le fa fitau. Hallo. Ole. Lesi va nga lo fiunga fia. Mai ele matanga o tato vesi yaima. Lenta o inicio su malu. Ole mele o election petitions. Ele eu te ave apel nei mata upu. I tau sanga I komisio su umala. E matua la ngona lo fa no ni mea. O le asa wala tu wai. O na le tato pepese o tato o le tunu mo ante kalasi. Tu to tasi Samoa. Ai o le ala me fai ni mea. A tato vai nei palo te no batu nei fiti New Zealand. E o mola uma. Ale fai ka ko le ngaka I ko mai ko fai ngakai e fe o lolo ki nga inga langa lo fa to fa to o yelo fi e fo lolo ti nga inga palo ka lolo ki nga inga mele petition a me pito sili ona le anga lo tu le mai o le aru le tanga tele tu lua mo li oi ona fa tali mai le e tela tu e va se tupe e ave tu lantang o tupu fa fi mele o me tu so tu la fono le me Almena le utupu ele le mfa fol fa fita ulini
Ele pa inga talu ai. Na matua ave malosi al komiti sa ai. Ia fai se budget lea. Pakeki. Wana matua lang long ina lusu. E lua options nga ave hau ia lau submission. A fai ele ma fai el pakeki. Se kam fai lea ku ulunga threshold. Le ku pe mo ria stangata. It's an insult. E mata ngā me le tupune. O le mo lia o el sfuta la po papakiu fai ingai. Ele tau te tupu na me se tu no o no sumo tupu tau sanga o tu das. At least fai se tupe tele. Se va na wa o se afe peru afe se tupe wa fa nga ina me fa pe. Ona nga va ale se no molia. Al nei me le molia o ia pa lo tena o batu nei. E suin pa ule lima sfutala. A tanga na la tu no fon fai la so ato. Me ia la ufiunga. E te tau na avi ele tato whaamomua le tato ele poti nei tau sanga ni ele nefu ipa inga lau fio. E tau fia nei mea. E nei mea. E le whape tau fia whaato sina ma le mea rawalu tu whatupe. Ile hai e mtua mo lia oi. Au mea ia wa al teimile nei. Ai sau tanga te rufale. O mea masani. O le mea ai mal pasese. O mea ana e whai. Ai aho le teimile la lakar paloka. O corrupt practice mele. O bribery mele. Ar me le fai so ma. Le ala le fau tuanga i lau fionga. Awala te lau fionga te telefon. Ia se tanga i nei opsis ngama tūlanga ia. I nei au ni te tupu nei mea. Ia nga i luma. O le si vaenga. Mele o compulsory voting. E fau le mele. Te 2 minuta sui. E oi. E fatu mau. Ma le boundary le nga i nei. Swinga le matua swinga te tele na umanei. Len fai ni pa inga tene. E le fai ngo fie. Na matua lu ngala lol Palemene. Le fie te lo sui. E oi. Ai fai ya. Fatino tam fai fatino manga ilum. La fau tuanga. Ta tia le me we le temi ta tilo. Le nga ilum na. Se ivanga na le me le na o isa vai tangata. Ta hau fina me to fai me masan. Nga me ta wa. Ye pa lota tangata fa fai ngo fie. Na wo mele lo fionga mele super sen ni che wo malu te. O fesili lo fionga. Sil mo. Ai se ana le fautuaina el komis su el mele taufi. Ai se. Fengo fia al tali lo fio. Ele fengo fia. Ai se. Ele mo se fa popo Samoa. Ele ave sol mele. Na le ai matwato esela. Mai o fina ngalo mai fa ali super senel ni lau fionga. Ai sila fia tatu. Ele ni me fo. Na matua tato kala ngoinga o mai options me o manen fai na fai tau. Langa fa vaile me na ta miro foi Samoa ato. Tu langa le super sen. Ola u fautu o tele o manatu ina mai lo se lau fa sule ta o me komis. Fa pe mai. O pe o ta o mawala lo ina itina. Pe o fa lo mai na tina le mele ole saule le mele super sen. Mana tua foi. Ole mele, bo leven fai New Zealand. Same system. Le ka ukan kaya mo listed MPs. Sa wal ka malo fo le Winston Peters. Ele malo paloka. Sa le listed MPs. Sa wasui palmi. Ioi. Ai ole mele sa ngoi ngisil process. Fati nongal palota. E me kwale ai ya se fa pea sa fa fengo fa pea o isfen fa pito mo na tina. Em kwa kusa lele ya la van lo ta walta mamal tina. Kusa umata to. Ele ingi feng fa piko fa pe fa feng ofie ka waltina fa feng ka tama le ai. E tu se lele ya ta to ta wanga le fa mna tina. Ole mele ole ngor tu a to la fongo le. Ole temporary measure. Ole me fa to afa nga. Pe ale a to. Oi, ai a ona to. Ele mo mia. E se vai ai. Se sila mai sa mo mra tunu. Tasi, lua, tol, fa, lima, nale toa hono ana itina. Iri wa ko se fu. On palo talwai ana le fa ngar palo talwai, iri akor ko lima. Anga le fa ngangi, iri atol to ono. O sa no li si fionga mista. I to lango mai fionga to mai tai pania. To lango la fionga mista. Al mato lango na to mai tai pania. Awola ve ser menea. Ele mo está tu ai. Mai alo time.
Ia, lau fionga. O a o te mini. Pes fai mai o lava ia. O tai sta ia te oi. Tai. Ia. E o ka fai me pole fo i lau fionga. Ai le fai na tai o le mesili. Vi ia le tua. Ia le tua le tai au. Lava fo ina ia manatu. Alo. O ale toe turi luma si ai. Tai. E fa fonganga Samoa. Ia, ai fo se o pula vale. Ia fa malulu atu. Ai toe tasi asimta o pule lau fionga. Ele Le o molo te. Ia. Ia si kan ngolai ku. Si kalangoi ku ni nga ki fi kalangoi me. O molo te. No ilo, o si le fiel. Ia, fa. Ia, manuia le wis nga fono Samoa. Ia. Ma vola no sta se sui. Ia, tu le mai sui to mai tai. Sui oi. Sui mamalu mai nga fu mo mo tasi. Ia. Tas foi o. Sui mtu ta tu mauta. Ia, whaatalo whātu I lawa whiunga le whunga whatalai, whaaftai tele mo la noa o le nei, usunga whono mai sa la whai. E mole atu foi, le whaamalo o le nei, usunga whono I lawa whiunga I le taita ina o le tātou Fonotaga. E mise foi tei mea si ei whina ngā lo sui e o lo whaapena. Te loe le whaingo fie le whaafoifoina, malo le. Ngalo. Whatalo palo I atu I lawa whiunga I le tamai tai Palemene, lawa whiunga le sui Palemene, le kāpeneta mamalu. Ia me se foi le saufa inga a minstalo lango. Te liu mai le nei tu, whatalo wha I sio mato tai le wato e sui tai nei. Ia, le lai tai a te minei nga le sau tai. Ia ai mai se foi. Ia sui lango le nei tu o lo whapena o nā ngaia ma tu atu le tu alalo I le tātou whainga malo. Whatalofa haufa lo whātu I le tapua inga le au mamalu al malo mal masiofo. Teina ni fo I le whaafonga tapua I mai. A le sui le fono sui tō fia ma le whatua. Whatalofa ati fo I le whaamsinsili ma le ofisa o whaamsinonga. Whaafeiloa I maofo lo whātu le tapua ingas a seo tātou atunu o Samoa. Iona tūlanga whaalupe. I mamalu whaale atunu pa ia whaale malo. Ai teinane pa ia whaale tala lei. E whaatalo whātu fua I le whaafonga tapua I mai o tātou uso I le motu sae a wale tutuila mamanu. Whapena fo I ona o folo fatu ma fatalo fatu I le tapua inga whaululunga o matanga luenga ma whaalapo tonga tu ma otian malo. Wa malo le ngā lulue, wa malo le tautua atunu. Le ngā taile whaatalo fatu I lau sunga le whalautusi ma le sui whalautusi ma le ofisa o le fono o lo tautua ina le fono usu o le Palemene. I le malau whaatalo whapatoa I le whaafonga tāpua I mai au sio tu malo. I le pa I alwalea. A wala fio sa o e whāma a inga sa malau. Le ati pōniu ma le whaasau. Le ala tai o lau fitalinga I le tula whale lau fitalinga le vea. O oe o le li o le tu o le pule na mui malai. Whapea le mamalu o le nofo ai tu a inga I a sa fotu. Sio mato nu I manase. Whaatalo whātu I le fio teito maonalo. A inga sa malau whapea le fitalinga I a tau a sa. Whapitoa le whaatalofa. I le awhai ngā luenga te tofia le atua I so se whata whaitau langa o loo whapena o na nono manu te tonu. O lo mātou tu mālo, ia o wā se manuia, le ngata le tu mālo ai whapena Samoa atoa. Ia tāpua I maia, ai se I tauma whaisina tātou sao. Ia awa le lipoti ale komiti leo o pea nei le mauta. Lau whiunga le whonga whitalai. Ai le I whaia se whamtalanga I winga le lipoti. E whia whamawina le nganga whaafitai le whiunga le teitei whonu. Ma sui ma malu uma o le nei komiti. I le whita o le ngā luenga sa whiangai malatou. Lau whiunga le whonga whitalai wa whaafonga Samoa.
I le folasanga le taitai fono, a le nei komiti. Le sai loina le lipoti le a le komisi su e a ngai i le whainga palota o mawai atu nei luas fulu na tasi. Le fo o tau li maina e le maota, ia kopi o lipoti ma ua tātou whaitau malama mamai a iai. Mea a ma o te manatu ai e le tele se folasanga o le ato e whaia iai o lea o tele o na whaaleo e le telo sui mamalu nisi o tū langa o lo o au fia i le nei lipoti. Ai lau whionga le whunga fitalai. O tūlanga manino ua whaalia leo te lenga o sa ililinga al komiti tu sairo li poti. Wana o sina bae ngai titi. Na mawhai o na whaalia o la tau whinangalo. Ele li poti lea. Komisi sue au fiai. Ma tātou o whaipulo le maota. Lea sa tātou o atu iluma le komiti. E mai tātonu le nai tū ma le nei tū. Ai longa na iei se whaipule, na lango ina. A lea e whai mai le klipoti. Na fūli sia uma sui sa o atu luma e te ena i o na tū langa a toa. Whaapea ai ma whautuhanga na whaatūlanga mai. Te le mafua angai pe o na whaalia le komiti lana lipoti na mafua ai. Ai pitai. Auto e titilo le whautuanga le komisi e pe o na au maila na lipoti. E le o le finangalo le o le atunu. E le o le finangalo le o le atunu. Pe a whaatusa, i le lua salau ma le lima maona, afe maona tupu, le whaitau au whai la tamai o le atunu. Ai wha me lipoti na o le lua afe tasi salau fitu lima i a tangata na whaatana noa. I tono le foi no me la luafe tasi fitu lima le au fi ai manai whana wa onga e ono se lau valus fulman fitu lau fionga le fonga talai e fia whamawina le papolenga o lo nei suius fono ina ne ite iwo tātou whaia ni whai unga e a fiai le toi whaatula i mai o nisi tu la fono le toi teu wina o nisi tu la fono ai maise o le whaavai. E pei una ua whautua ina mai e le komiti le malo e toi sila i ai. E pei o le popolenga nā lo sui. O le tala i titi o tangata na whaatala noa. A o le ala a tātou wanga i e whaile whai unga i le lipoti le. O le fesilia lo nei sui. E ami o tonu ni whai unga, ma ni whautuanga o le atatou whaia. A o lea wa whai loa manino lipo te komisele o se finangalo leo le atunu. O le se popolenga o le nei sui la wa fionga le funga fitalai. A whaina fulisia le vaenga to e titi na whaalia finangalo e te ena lipoti. A le komisi a tō mawhautuanga na whaatula i mai. Ai se a na whaaua wai o na whaatala noa le lipoti al komisi. A o lea na fulisia e te ena. Lau whionga whanga whetalai vai nā o lo sui. Ua wholasia. A whai e tala whea ngai whawhitai. Ai a whai e le ai toi whawho i mai. Ai o popolenga nā o whasilingia. Ia, lau a whiongan whangaftalai a whai o se whai ungai whaanga ina ni whautuanga o nisi o mata upu leo wa whapena o na whaawau el komiti le tala noa ina. E pei o na ua whautua ina i le lipoti. Ia e langolango ina e le nei usunga fono. Ia telefo io mata upu e pe o na whaaua wai le lipoti ale komiti i whaatana noina e tai pela o le
I tū mālo whaaleanga nuu, mai tū mālo wha palota. E ioi nei le nei usunga fono. Le toe wha foi. O le whaatinoino whainga palota le atu nuu i le vaenga. Nā ia wha le tūla fono o i tū mālo wha lala whanga. Awai pe ona whaalea le ripoti al komiti o le whainga lea e tal tonu e mawaile nofo le leima le nofo whialo whani o le atunu. Pe a whaatino ana whainga palota ona o loo mai o io le tautonga o i tū mālo taitasi. Pe a o ina whonoa i a whaapotonga e whaia whaaleanga nuu ma le whaamtai. Ma o se tasi leo vaenga na mafuai o na whamailo u tū mālo i a te au. A e o le komiti, ia e whaamau le te ena le ni tū mālo. Pi o tasi leo vaenga au tū nā lei ona te e le mātou u tū mālo. E langolango ina foi le toi whaafoi, ia ma le toi whaatū maul na pōsa le aula o se tasi o pule ono i sa la whai. Te ena foi ele nei usunga fono le toi whaatū o ni sui tū taulanga. Ia ato e ma le te ena o le toi whaapopo ni soi tū mālo fau. Pe a whaapea la tātou toi ho le mea file moele tu nu e peuna whautui na komiti. Lau e fionga le Fonotalai. Ia, una o mai e lea ele mata upo e tasi e te ena malosi ele nei usunga fono. A mata upo le 10% o tina. O te mai whaaftai le mato sui teitai. Ona o ia o se tasi o sui o le nei komiti e ana lipoti i lea e whaamaulo na le langolango ina o le so loi o le 10% o tina. Pe a whai tau i le lipoti le alo o whionga whonga whetalai. Pe e contradict. Tele imana tua se lipoti al komisi su e so loia. Ai le whape mai, i le taunu unga o iloilonga al komisi su e na whaamawina i te enal na 4% o whaipule te maita. Tato lipoti le tau te whaine i hea tato so alau pulenga. E lua se lau wha se fulu. Na te ena. Le numela le lenga whaamawinga i lo upopo lenga i le amakanga. Mala o fesilio ki fia malama mai le ikele sa usu e kongo le kuskula fongo i lo i. Pe mawhaia se fuengu mela lua se lau wha se fulu. Onga a ilo i se whaamai. Le ngai lua se lau wha se fulu kel kongo tape piloi ai ali ima kamai kai. Ai o ke kakalo malo ufa amawa lalo, walwal sia o le whau i le maokangi. Wha mole mole, ia wha aku mau le se 10% o ki ngā. Laua fionga le tamai tai Palemene, laua fionga sa wha pito o te leta o selu atu. Wa ai maua lunga mai ti nām tamai tai o Samoa o lo wha fonga mai le tu lai mai o laua fionga. O ani vaenga wha upu whai mani tūlanga wha polkiki wa e tūlai mai o oe le tamaitai Palemene mua o Samoa. Wa ai maua lunga ngā tina. Wha mole mole. Wha mole mole. Ia e alo whangia. Ia le. Sai fulu pasengi a tina. Lai wha fonga toa telo tina. Lai wha fonga mai o te leta ua o latu suafa. Le o aunga whaapai o le tala le lei o whaletua, o whai whiau, o whaawhia ngainga, e mātou fo e kālesia, vili mai ta mai ta isa o lo wa o ina whanau teimi. Mai sa wanga sui wa, mai lo teimi? O le tatalo le nā, o te tali tonu sa e loto lotoi te tonu o le whaatula i mainga o le nei tula whono wa, te ofi mai le paia inga sifulu ono, uai iai le tula whono lea. Whaafetai pe a whai o le a e talia. Le sao tele o tina o Samoa, le ngata le tamau a inga, to tono a inga, to tono nuu, to tono e kalesia, to tono i tūmalo te tasi.
A le aitina, ia ele function, ia le fale tele le luma. Awa o le fale tele le luma pe on tātua ia o le malu o tau le tupa malosi. Ali ima fai pule. Le fale le tua le fai ingoa ai o le Ua mai ale teipen sui. Whaptai lau whiunga le la wha umatu. Lewa manino lo fina ngalo. O Ia, tatu o le tula tatalo fontu mau na. lo tuturi atu. O le tatalo na. Le maota o Samoa. Whataua tina. Whataua o tō whaletua. Whataua alo teine o Samoa. A wā le a ngai luma le luma nai. O aina i loa e toi tūlai mai se si pāle mia ta mai tai. Pe a whape o le ale fina ngalo le atua le luma nai. Whamanuia i le whono au au. Whamanuia i mauta. Soifua. Awhikai. Ia, ua. Tōwhikai. Ia, tei tulai mai lau whionga le. Me stau soifua maloloina po. Kula iaku whaasui sfono. Ia, wawhitai. Pai tū malo. Wai mo ia e maua le awangoa al kapingeka. Ia ai. E leo whaafonga i Samoa. Pa ia o Samoa, waka oko lau oa. Pa ia i malae ma kupua fia waka oko ai le maukange. O le ale koe ola i aise kala. Al suis fongo. Nge i whao al kaimi. E le launga ka kou ke le launga whewi ia i nge i whao le angawa le kuri. O le asol nge. Ma le maka upul kula fongo. Kasi lea kula fongo sa le mawhainga moe e mawhawhau. Se kula fongo ka ua. Langai o i e afu ai le manguia o Samoa. Lau whionga le whongwhalai. O ngā le kaimi e whakaua. O ke whawhekai i le komisi. Le komisi o alo mamalu o le akungu o kupu mai e. O kamali i whaikawinga, ai mai se fo i whalekua, makausi. Sa lako, amu ia o kou, ua whaikawinga o kou suafa makusia, i wha maumaunga, o le Palemene ngei. Sa kou wilo ilo inga, ma whakau inga, lau kou ngā ruenga. Momoli le ngang whawhikai. Ma lo, kau kua, whawhikai, le kawiwi me sili. I le li poki a koa ma le mawhiawhia, sa ki tiro iai. E se le ka ua o mea sa langa la ngā e le komisi. A wafo i ka ua le la kou li poki, e whaakongu e le Palemene, ma Samoa e le anga i luma. O le ka ua le ia kia. Lala leo le ko, le pulou, ma whaikau, le nganga whawhikai, i le komisi, i au ngisi fo i sa avea ma whaiwhi au o le ngu, o e kālisia, i a mai se fo i la kounga se ei kofi le lei, ma mamalu o le ngu, i au lea fo i ua. Whawhikai, ma lo le komisi, au ama o kounga i o kou whaikau, o ika seisi a ke o kou, pe a whai i aingi o mako mangaku, a ngā e le li poki sa kou whaia. E ua kou whaafonga sui o waisingango, lua, e sapa sapaia ma whaka wainga li poki. O ngā o avea ma ka ua, a wā se lumanga i o Samoa, ma lo whawhikai. Whawhai komiki, whapalemene, kai fongo i lau whionga i le sui whongwhikai, ma lo whawhikai. Whawhikai kupu mai, ka mali i whaikau, ko le mokal ngei ngisi o koe ulkaia. Ia ka kou ke le fise luai, pe onga ufayako ngei whaoa, le angawa le kuri, wa aku le moka, e malo mo kou whaiwa, mo kiuke. Whawhikai e le whaingofie, le ilo inga ua whaafia ngei nga whai ka kou komisio suke. O le mea lea kau ke wawa oai. Me vesi a waku au mai, e iai ia mea e ka kaun ka penga. E le ako koa. Ma e kau ke fiu e sa ili po whelava.
E iai se me a koa. E iai a mea le a koa. Pei foi la o ngā kako whai kau, ngai vai kau, li poki al komisi, a meis foi mangaku mo whingalo al komiki, o lo iai a kulanga whapinga. Ai o ke whawhikai. O ngā ua au mai se li poki, mai ai a. E whakusa kusai la ngonga al komisi, po whingalo, ia ma kulanga i peonga. E ke le kalangoa la whapeo ke enga po ke, langa iele kaimi o kapinga, ka ngā o ngā whaukua. Ma whawhikai i kulanga pe o ngālia i mai. Ia, i kulanga. O le ka ua i o le, ka upunge o supsenge. O ke le whakula o ke enga. O ke au iai ai se i whaalia se mangaku se kaimi, le whongo o kapingeka. Ai ese ka ua whingalo. Whawhikai wa au mai o ko whingalo e whau waiso mako mangaku. I le anga i luma, malangei li poki. Ai ka ua i. E pau ala mbe ka koe koma ngaku iai. O ngisi o ka koua inga i ngā. Pei ua le ka ua ki ngā. La sila le kua o ka koma ngaku malangonga. O le mea le anga whangau me Samoa. E pele iai au. I oi maka. O le kama le kua whawhinge po ka mai kai. I le whapea ua ika se si ki ngā. Awangai whase inga i launga whapolkiki. Ia le maulea. Le ai. A le ka ua. O le ka koi loa le lei. Le kulanga e whafo e le ka koi kumaleanga. O le moka ngei. O le moka upu. O kala. O whingaunga o whingangalo. O suafa ka ua e meise makai o le ku. Ai o ke whawhekai whingalo ka ua, e lea ias whingalo e le. Al ka ua ngā, o lea u ka whaalongolongo iai. E paua o lea, sa whangoa ngā ua kukulu si o kua whinge mai le la kaua. Ia, au le mea o ke whaamawhangwhanga pe iai, au a maoelo makangkangi, iai o le kako Palemene nge. E kako ke whasoa. E bawale mea fo lele sa o mangaku, fo lele kukulu a si o kua whingi. Ia ma ki ngā e mai a le pakai kupai la. Ai sa solo mua ia o lua le awa ese o lesi sui ki ngā renga ku mai. O le mea la ngā siri ngā wheke ngā e lo mapopau. O le kau sisi e lango ki ngā. Ai solo mua ia ki ngā wha leanga o lesi ki ngā. Le moka ngei o Samoa. Le anga ave whamsingoga. Ai anga whapela e mongi maunga. Ia, e whamangalo, e whiku whai, e mili e leisi ki ngā. Lau whiaunga le whongwhiklai. O lea fwoi e whinga o mai ngisi o swakwa o kako mau. Lau whiaunga e whongwhitalai. Ia, langa lea ua. Ia. Whalawale. Mali era o whionga le. Minsta, se tulai mai a. Ia. Se malu. Ia. E Malu. maaliele, mātanga o fiesa unoanga le. A whiaunga le minsta. Ai, ino rona ia whina ngalo wha sui sufono. Ia e langa wata ua ia le nei sui sufono ma si uso le ma te soa. Tu whapea mai ua mātou e ave se Elestina. Le ai o le tū la fono i lalo whawai. Le ana lai o nei ei le tūlanga. O le whaavai fo i le ana mau mai ei te tonu le te fulpasene. Ai ona ua ova na lai ona ave i le whamasinonga ia man whaaloa. Ia, o e foi manatu le. Ia o fio mar fo fetalai. E foi manatu no foa. Ia, o le mta upu sai no man famsinonga. E foi fai te tengo le no foa to e sa no ngal mota. Mele ia e famaru lu tulanga le. Ia le fa manino tato mota mele o tato mo tato te malolo. Ile tamtai. Atati ese ngalu ngal fono mo malolo ngal taia. Oi, se tu le meno fio ngale. Mate pal. Pamon morelo fionga ai tula ia le mauta molana malolo. Nei na lo fia so atu man faalo alo i fionga le minsta te u fapea. A fese ita mai tai ele o se melele o te famana tu atu. E fese ai foi oto
Ai pe a fe se ai te mai tai de fai mai le o anga ile ste mai tai le ona na tula lava o tatu finanga te ufa pe ya awa me ale tu pu ya auto atu faia o le mele le ai a faia te mai tai o le mele anga ya tatu mantuan melna Ya, watati ese ngaruenga. Watati ese ngaruenga fono wao mo lan malolongo tayo. O te whasisilatu ua tua mtalia ne tau manga fono au fai tu la fono. Ia o te tapa ma le whalalo whionga te matai palmia mo le lafa. lau fionga le fong fitalai e tatu te whaftaia le tua i lana fuai o le ua tali de sua i pai o le Palemene ia ma wai e foi tatu nunga ua maus fasi ngā marosi e whawa wairi a le tatu ngā ruenga lau fionga e peo nei saunua i le tae au sola o whainga masani lava mo a tatu taurumanga i asfaraile e tolu po le tu la sfululua i le auli o lo i foi fa mo e fia fa maea i le sfono le nei ngā ruenga o lo o tatu tango fia nei ina ne o atu i le i tu la sfululua e le maea fela flofo i ngā mauta o le ala le ua utu la i tuai e fatu le lafo e fapea ina ia fatatia ese tu la fono tu mau todos fulua mo lu suia o tato tu la fono mo le as fono le nei fapea pe a fai au le tu la fulua le uli nei ai le i fa maunia le poter committee o lo lau le liwina nei ona fa au pe le se ia mai ona tato toro po ai le o le la fole mal fa lo le fion Falua ele sui whionga sui Palemia fa pefo ele minstau sui fua maloloina. Sili po la fa maunia le lafo e finangaro esa no mani yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Ia la fa ngasolo tatu ngaruenga tu so le lafo ua fa maunia. E fa tati ese tatu ngaruenga mo le malolonga o lo sau noa le whionga le minstau sui fua maloloina lon tulanga fa sui fono mai vai singano numero lua ia o te tapa ma farao lo fionga tu le mai to 2 minuti pa tai mo le fasilinga malosi lo fionga le fongtrai mo le ofisa ma lo te tua fa ftai kele le ta mo mafa ma la u le Palemene nei ia ona ole ta umtanga ole o le tali i fa u la vea na ngai ele maua a unei e tala noa lol te mai tai o fa alo o te le tali la vanga na le ua fa popo le fionga de Palemia ia ele silia tu foi sautal pa wa le a no fionga fong trai o le mea sa fia momolia i te mai tai o le morta ma Samoa lo fa ko mai
e leo whaapito se vaai al Palemene i na oli o lo tutusa lava no tusa a tau wā mai i le whainga palota ia i le tau whaiat wal me moni e tele lava ia te maita i sa tau wā mai mali ia matuato i lalo ali pe voi ona iai ia nisio o te maita ia e ta ito aono ta ito fitu pe le numbela o te mali po o li sala tu te wa ia ena tu lai mai lava e manuia ia o le isi mea ia awani ngalo i te maitai le ai o le ali i fo ia e lua mata se tu lo ia i lo na isu e lua lima lua vai e tu sa umata tau awane i whape o ese i te tununga whape o whapito se tala ia li ia ai whatuotuna i te maitai lau whionga whongtarai. E matua, e peo nau whatu, e le te lau atua ni manatu al minsta, nanga le te oto le tū le loma, e o atu i le a o nei whautuanga na, ia whaaloto te le ai le tātou mota, ia awane i atu whasinsino 5, whapea o te maita ia o tina, e whapena. Awal mea lau whionga whongtarai na o se mau e tu inatu, a tonu e tāua. Peila ole. O whilafulafonga inga le mota a o le tangata le sau le 10% se i tulau, manatu e tau tino. E tauna whaatulanga mai, po le ale awa noa e lau ngai, ia le sui sau 10%, i lo o le sui alo ia o le itumalo. A whaila swata inga le tala tupe, ai launga uma sui le itumalo i le tala tupe. O lona winga, ua lua fofonga po o launga le itumalo e tasi. I loo tātou i tūmalo, le te tasi tātou. Pe e tauna whaatulanga whapena, a sila i sauwhainga, i tātou nu i tua ma sauwhainga matai. Ia, e rei e au matai e whai upu, e voi matai e whisili atu i tua ma, ia, o lo awa noa lea, la e tala noai. A tātou wola i tū whapena, ia, e te taulava. Tātou tau ave lava tūlanga tusa, a e se senga, a whailai. I lea tu langa pe le fautuaina nei teimi o na sui loa le whaavai o nā mea. A le si mea lau whionga pungtai. A wane ingalo o mea nei o mea mai whafo. Le UN. E le whaatonua mai whafo le Samoa. I loo lea te tununga. E whaatonua e Samoa. Mai o le mele maulungai Samoa ina na tūmalanga anu. E whai ai Samoa na upu mantala. Ai le tau whaalongo tātou e tunu i whafo atunu fo i e mitai mai India ma Afrika ma atou sinsile e le mawhaina whaatustu seina nā tunu i a Samoa sama i atunu e ola i lana anu malan tū malanganga lau whionga whawhatalai mea i a tātou alo ese a una i whaatustu sā tunu te tele nei e tai 4 biliona ma 4 miliona i a tangata i a ma Samoa e le atoa se miliona o lea lau whionga whawhatalai o lo ulava mau, malau te tununga. O le tū maleanga ka Samoa. E whaatonu waila le tū malanga nu. Ia e afua mai lava i tonu Samoa. Ia na whapere lau whionga pungtalai. Te ele i o manatu, le angal me manaia. O le lei be o na whaiatu Samoa miti i o mai le nei tu la fono. E ui o na o lea e whaalava lea moa. Ia o na o teimi whaatonu ina. Ia whai usau tala. Ia whaafitai ua tātou e wheloa i ma whionga i aleala, whai pule o whaleata, ma lo whaafitai li toa i ala, tau whaapeala e tū mai runga nei e whaato ese. E te whaato ese mai ia te au sa te whono ma. Ia peitas, ia le ai o lea sata te noa na po, whaafitai ma lo le me sili ia o le whautuanga, ia. Mata nai whaateita ia mau uma, whionga ia ale ma sui malu. Ia alu ese lo ma mea se ia. Ia whaatino me le lei. Lau whionga whangutrai, au te lei nofu wha. Tā ua ia lau whaafean po. Ne i mea ne ua le vea ise, te launga. O i whatoa ulo ai, mātou sai ai. E whailau au siwa e pui puia lau whionga. E se le mātangofie, whaafitai le whailau tusi ma le, sui whailau tusi. E leo ni upu awane ai. A ua wa ai le fia o tātou mālo mai whafoan po.
o ina sisiva o umal pese o la sisiva te ilon ke ole mai ka ua le sui pal mia langa le sa tau mafalana lana fangwa wa o le te mala le ese le mana ia o fia fian po whaftai ale ala ma sia uso vai maunga ia mai se foi matou mo mi stasa ia ese le tau ia uia ina ia matou te tusi satu ina mai nai malo ia ua misi uma o tou le manuia ai whaftai tele staff whaftai malole ese matango pie ia mai se foi o tau mafasa ngau sia lava ele ofisa ia moli le ngang whaftai ele umal fita noa ile tulafono ia ai aue tau te pole te maitai na ona avatu la ngona e pui ai ma whaftai ile komiti whaftai ile komisi o mea uma o mea le lei ai whaatoa mea le atoa ia ma wha le lei mea fia wha le lei atiki ia ai malo te ki fono lokeli o foi te ano o i upulai fai me wa vai lua o lo tu malo ia ai o mea o ai na o meo o toki ia ai whaftai manuia Samoa manuia mota ua malo whaftai saunoa i lau whionga le minister se fo malorina ia po lau whionga fo le sus fono malu mai vasingano numero lua malo mo whasoa ia whaata mamatua fo le mota ia ua fo le whafonga mota mana tunu ia le tawa mea ina o le whaamamol kubiti ia ma lana lipoti mea lea ia malo whaftai tai mulu sao ia o lewa o ia lewa fo malisa ta mamatua o whaasale anga numero 5 ia lau whionga mamatua te peatu lau fionga e whongofitalai. Se o mana o so atua umale fionga le mistala o mista. O fifa awa o to ima whaftai lau fionga. Moro ndi awa no fo iwo. A olo tula e atu male anga tumul whaalo. Fia mana o e whaatu se lafo ai au mai alol fisili mi tatou malolo ola la lelo tula e tu male nga falo o talitonu la o fa au tasi mal tatou malol motal nei e talia le lipoti le komiti ia o te manatula ola tula e te lango ina fo ia e wile ina na ile tadia la foleta fatu atu ia la tam foi atu ani nai manatu la titi la volta la fionga sono stalai ese tau i la sui li poti al commissi sai ina li tulanga le senga palo ese tau le alte fa malulu atu te le yo le li poti ai le titi as vainga sa faino feita wai on le mafuam o foi vai o la ai fa mo le la opción fo talai ai o nai vainga sa faino o yela o amatanga le report ale komisi ese tau ela o foi tau mai ave la faftai suima malu umor komisi sa la to sa au livina le tulanga le fenga palot o mafo fau te le o saole o komisi mai pena foi no foi tau ai ile ripoti a to ile o la te ole le ia ro fale a ma waso ava no mo ko maka ia mo vane pa ia mota te o foi ai le ripoti le komiti sa lauli wina le ripoti le komisi ele lava fo termino o fa maru roto ai ta o to le va ona faisi vai o la ai
Au o whapea. Le ua hao te tele mai ele. E whai unga al komiti. E li poti al komisi. E uia. Ina o lau matau i e. Ua avese ina le tele o isi vaenga mau boli lano lang. O ina le komiti. Pe ama le valu se fulpe o na maua le saunanga. Ua le o a fia e latoli. I langolango ina le latoli poti al komiti. Ia e uia e lea. Au o langona le ngā whaftai. Ona o le tāua o te mana mawhauwhau awe no mawhauwhau le taimi. O le pālota le nei tātou vesi e nei. Le mai o le pālota le ne tūlai mai. Ele o pose dino le mea tūlai mai. Whita huri na whenga i mali tātou atunu. Ele o pose dino. Mai le ai ma se sui e ma malu al motal nei na te leo matau ina na me o ai tātou uma. Ai o te whawhetai. Wa mai le o toi tā ua mai la wari ti poti le pēano whātou whaitau te suārenga le poti a komisi. O le mai o le tā ua le. O le poti lea. O le tau ma whai mainga o le tātou whaofi me o le tātou sā. E rei mwhaina fo lau le tātou. Ma turai me tātou whenga malo. Hoa se me whenga tāte. E rei whenga o fie. Ai, ono, mai tau ina le. Le a mai e le komisi. O le whawai. Whātu uli maso. E hao lei o le whātau tōru Palemene. Whātu uli maso. E mai tau ina male. Le whātu uli maso lea. Oka se whaingatā. Nā e tō te mātau. Mātau ina le turu ato. Male malu le Palemene. O loo e te ina sui wau sufono. Sa nofo nā wai nā asu male. Te le te fia mana tua. Lena maa ua mai lava le si fasi foi tau al komisi. E ui lava. Ina le a wai. Sui le fionga le. Se hao malu al malo. Ma le sui. Ai le whātau nukulo. Io. Toi tō maa natu lau sui. Ana le tau ma whai mai la le. Le whātau nuina o le. Fasu li maso le au ai ona pa ona trata u tol balbe ele se tatu sa ele malanga tatu la lo tu le tu fa fetai kom matua ma elo tu fa fangu me lo ma fa le mena tu mo le as tu ne ma il fina ngalo tatu Palemene a lo va sui motu na mtuala ngona ro ya awile se fa fetai o te fa fetai o no le o se e sa walu o lo te ta fi o le wa a fa fetai le alu le walu o le o to e le fa o le me fa fetai a mata mai le te fa finga mai o tato sa i ya alu ma lo le tu ya ko lau awal tu lai mai luas fulano sui pauna sui sa fatau to ina la sole e tau ave al Palemene el malo Samoa fia sui la wene na nai fia le wene tolu suma lima ono fa pere fa fatai le tu fa fatai lo fa tasmai yo la lo tu ya tu lo fio o te matua fa ftai o te fa ftai ma vi le lo fo le tu wa se sa wa o le wa ta tu fo lau a lau ba ta fo lau le wa le to wa yo no to ba fo vi fo le si va le o tu la me lo fa a toa Samoa. Io, o te mana tuanu la hunga i nei.
lau ngai tau sang ni da ni se no te o sa tam fai e pe mi ka sia ma to ai ngai malang fa la sa fiu tau fai pe mi se ia lau fai lau ngai to sel te ma te pa mi e Fonotaga fa o te mana o te rola si la fia sui Palemene no ofisini ia le on futa sa talon tuto tasi de balo Samoa a se fa pene ta mo fai o ka se fai ta o ta o atu ta o le tai bia na tu lai ele sui fo ta lai lo te man tu o le sui ta to fai a fontoi tu lai malango lango lo ta fai tu io fai mai lang sa no saul me sa no ta ma tu le o leva ele fa mo i mai la sala po o ina ko fa ku ro ka i ro o fa kai o ya o ki su kai io o le me la ko fa ko o le ko fa ko su ka la ko fa ko kai la fa o le me ke fa ko la o fiong al fo ka la ma o malor fo kanga nga ka sa la ga o war sa yo fo fo a fa mo boy a so se war malang o ma si ile malanga sa mo la fiong al Palemene sui Palemene mal ba malur ka peneta malaw fiong o ma si fa pe boy so le la wa kala nga fa ye ale wa maka la va si o ka ko fo la le o mau mai ese lo fi me o a to Samoa o usa ka ko ai se hala vo vinga ai se hala van ko ye ngale dei no nga fin so ka ingale dei ale o ku lai mai kasi le va o ke fafka ye ma o la ngonga le ai finga ngalo le tu e hon ta to fatas ta un fatas Samoa e uina ese pulenga ma finga malo tino tas ya ale o ko ma finga ke ni la o ma o ke ya un ko ma fkanga ma Amerika Samoa ke o ma sa imo so le ai ese ro mi ko Te 2 minutos sui. oi fafkai o sel o la utala le la ofio o fa tu lo le mala fa mole a mai fisi fiam se vai ngai o ko fa mole tato Palemene se fa kai le lo fore so ke ma ka ko fa kas au ngi ko fa kuskusia e se o fie il kako mafka io se la fiong al Palemene le ka ke de ko ka o sui ka la fiong al ka fo ko ma ngai ku ol mo o me ka ko ngalu fa kasi ka ko pongi fa kasi ka finga malo a vere tu e manu ile tu le mai o ke ko lava ole ku langa le ka ko ye ole fina ngalo le tu fina ngalo le tato tu ole fina ngalo le tato fa se mo e tato le nganga fa la fianga fo talai Ai. ya fa bol bol se ke mai la fo ya e mangu ye kele la fianga fo talai la fianga ka mai Palemene se ese lo fa che ngi pe sa ngo me so alla se va me yo sa e la kala sa o va se che sa ngo lo fa lo o ka ma o le sa TV le che va la lo fa ba me ko le che so fa lo e fa kai lo fa Palemene a me se su Palemene ma lo ko ma e poi ya ko o fiong
miska. Se me sera miska le se o ko mai kai ka pa ka ka no. Vai. Ye lo fa. Ye ko ye la ka le ka fa. Ia mangu ia ke la var ko ai nga miska. O ko mamanga. E ia le suia inga o yengi. O inga suia ko lo miska ko pe o kan. O lo fa ia miska ko pe o sui. Fa pe ai po wala mo ko. Ia e mo era que se le fia que vai ka miska fa ka. Ia pa ia ka ko ainga. Ia ko fionga. Kai. I fa mo ia le tua. Ia i mangu ia foi le. O ise ka lo fa se le ka po inga. Ia i mangu ia o ko a malol fong kang o ko malanga mai. O se o fa ko fa fong me ko office. Ma ko ka o pai fua. E ko pa ia o ye me fa lo ko ko malanga mai o ko. Ka o fong kang ngai fa bol moli. Ia o lau polo inga nga mo ko vaso le. Pa bol moli. Wala ngalo ko fa fonga mai ko me ko kalinga wangel ko pa ia wa mai lo kai me ya lo sit alo ya ma lo for sa noi lo fionga le tama tua lo fionga pa talai ya ma lo le fa so le wa ma wa le do nga fa tama tua ya ma lo amo fa tuanga ma sa noanga ya ese o mana lao Dei se le la. oi O te tule atu fa lua le lafo. oi O le la mama tua ranga ba o so in el vale lua. Lo fio. ia fa maru do tu foi le lafo ia ona tu titia mai a tatum tau e manatu foi ia ne ia se fina ngalo si tu malo ta oto tua la ngai tau tele nei li poti e meso tatu finga fit filinga mele ia o lewa le to mamau ia se tu lai mai le suyo fa sal anga numero lua o ia tu lai mai lan suyo ana lo fino tas wa mo no faftai na wa fionga fong talai mo lo wa no ai be ia nei tembe fa talo fa toi na wa fionga fong talai ia fa pe foi de mai tai palemia so i palemia man malo kapineta ata lo fa foi de paia ma olunga wa mi stala ngolango ia fa pe na foi de nai tu na usunga de tai ia masele malo fai pole o tupu matamane i o le atunu o te fa talo fa foi de ma olunga i ulum tanga venga tatu malo au te fa talo fa foi de paia ma olunga ia mese foi lau fenga venga te tofia de tua i so se fata fai taulanga i tono Samoa nei ia mese foi ia tunu mau ai te fata alofa foi le paia maulunga wa le fonga fa fonga tapua i le au malo le tatu malo ia malana masiofo fata alofa foi le paia maulunga wa le sui le fono sui tofia ia malon faltua fata alofa foi le paia maulunga wa le fio le famsin sili le fionga prestene man mamalo famsino famsnonga ai veia le nei taimi o te fatalofa ai lo itu malo a ana numertasi a wala la tau tapua inga na wa fionga fonga talai e ai manatu ma walunga le nei aso sa ono fonofo a pe faise tala ana numertasi o ai manatu ma walunga ia ele ola vea ana numertasi le fisuia inga o itu malo awa ia manatu ma walunga ia o so longa le lei me uma a o le nganga ma o lunga nei mai ngole aso e fimo moli le nganga o le fa tele il pa ia ma o lunga le komisi la to va ngol su ina wa le nei mata op e mole toai le nganga o fa tele i tupu foi mata mali o la to tau ave ina le komisi su e wa fainga balota mole foi le nganga fa tai la o fionga le tai fono man malo komiti ia wa tau le wina o fa moe ia wa fo ina nei tu la fono tu sai ma tau al manga o tatu fono e lei se manatu ma walunga ngale nganga o fa fitai malanga lango le nei fa moe
O le nganga mawalunga i lo i tu malo. Ona o lo ta oto pea lo i tu malo. Me leo te whaftai at komisi. Ona leo a fia lo i tu malo. A ana numeritasi. I le vai ino i tu malo. O lo ta oto pea ana numeritasi. I le mea lo ia. Me le mole tuai le nganga o te whaftai tele. O lo so longa lei fo i lo i tu malo. Ma lo ta oto fo i tu langa o lo iai ia. Nei paya inga. O le manatu mawalunga i le lango i tina ia por se full percent. Na nganga mawalunga sa mātou a wai pe na edfon talai manisi foi o sui i Fonotaga i kana Afrika. Ia o le nganga le sa ia sa fata ua le sao tina i te tono so se fainga malo. A o le nganga mawalunga ana numeritasi le vaenga o le aso. Ia o lo iai le lango sua i le whamoe moe o tina. I tātou te ai atu tusa. A wā se whamoe moe po se whainga pālota. O lo whapeona tātou ai atu tusa iai ta maha i amatina. A wā le whainga pālota. O lo la manatu iai. Ia, e le whapeoa e se ai atina, e se ai atu ari. A langona mawalunga. Ia ai ali matai pe fia sao mai tina i te tonu o le whainga pālopa o tona tātou Palemene. Ia, la iai au wala e peifo na tātou ui mai ai tātou. Tātou tu e tautua le nu. Tautua ia fioanga o e kadesia ma me whapena. E peia uporitus pai. A fia, ai se fia mua. Tautua, au auna. E whapena le langona lo sui. Na ia tātou a sauwhanga e whamoe moele nei. Ina ia ai atu sa mai ai ia tātou tamaha ma tina. A wale whamoe moele o le whainga pālota mtulanga whapena. Ai, o se mai lea i le. I tūlanga e peo na ulaunga i le taimo o launga whatau pou. I le whapalota ina leo tangata mai fafo. Ia tātou watunu i fafo. Nisi foi o pāpā au ma. Ia e eiso langona mawalunga e pei foi na tarasanga le nawa i tau ma na nai taimi. Ina ia whaise fuanga. Ina ia pālota ai o tātou tangata mai fafo. Ia le asa ta otu atu lava. I le fionga le tamai tai Palemene ma le tātou whainga malo. Ia wai ia fuanga whata atia. Ia wasi lu mana e tau i ai le angale lei ma le tamau a inga o lo tātou ai aina. Ia wā tātou atunu mau. Pea le mea le mo le pea la ta otu pea la wa fionga le tai fono ban maru komiti. Ia whautuanga. Ia tūlanga. Nau se mai lea i le nganga fia ma le nganga whaafitai ni vaianga le aso. E mo le tuai le nganga o le whaafitai tele. La wa fionga le komiti, o la wa fionga tai fono, ma le maru komiti, ma le malo le aso. Ia e matua lango ina e lou sui, e lou i tu malo. Ia le whaamoe moe, ma le tala al komiti, ma le latu saunoang. Ia wā se lumanai manuia o Samoa, mo a tai au. Ia, o se tala pupu lea, o manatu, ia o le tu tamo le tātou taimi, ma le whamoe moe. Ia le nganga maulunga, ia, anga le mai le tua le aso, whamanuia le fionga le tai o le malo, fionga te mai tai Palemene, ia, anga le foi le tua i la wa fionga le fonfutalai. Ia, whamanuia foi tāpua inga le maota nei, ia, anga le foi tāpua inga o tātou a inga ia tunu mau, tina matua, ia i le anga le tua, whamanuia mai le tua le aso i tanga luenga le malo, ia mai se foi tāpua inga Samoa, i ona tūlanga whaalepeina. Ia se tala lea la, anu me tasi nei vaenga raso, ia ma la nganga whaaloalo manuia le fono. Alo, whaftai, ia, malo sa noa de. Sui malo mai analofi ni tasi, ia, malo lava mone, molo sao. Ia, aua le whaapoleina le, tātou maota i tātou teimi, ia lo leo e tātou lafo. Ia, nei te ua, whape mai le tunu o tātou whaatope lau tātou ngā ruenga, le ai o le lavo i ele lafo tātia maota. Ia, afu le leo tau sa noanga mo sulim minote. Ia, tulai mai se tasi sui. Ia, leo mai tau atu. Oi, ia, se tulai mai a le sui mai sa nganga numero 4. Whaftai lau fionga e tu se malawa noa. Whawhiro ia alo ia le nei tūrā o le tai au. Fio le fionga mai tai Palemene.
sui Palemene a fiu foi minsta o le kabineta. A fiu sui minsta lang. Ia, whapea foi fiu le te tai le lai tūle. Anga ia le tātou malo. Ia whapea sui usfono. A whilo e foi le palua ta ngā ruenga pe ono tātou mafuta i le nei tai au. E whapea foi ona ia ile nganga le nei tai au o fionga ile. Te fono. Pel nei ava noe se whawhelo e tuai i sio ui tū malo sangang wha. Lea fio a inga tolu. Ta malo sina, alo mali toa. Ia, whapea whaututanga i alu atua. Whapea foi ona whamaise atu i le langi o whatsoa. Ia, a wāli wala au le tua. I te mai a tāwō i wala. Se utusi matua foi i upu o le mātou whioanga. Ia, whangia le tua. Mo le lotu tele. Le tua lava e pule au i lana whaaso soa. Lau whionga le whangwhitalai natu e fia whai se sao o le nei tu malo e tusa mane tūra whono o whaatatia i mamauta o le tātou Palemene. E mtua langlongoina e le nei tu malo vaenga umai pe ona watu ina mai. Mnatu foi na oni nai vaenga o le ama whai ona o wo iai. E whautua ina ai, whautuanga a le komiti e pei ona o whaatatia mai. A o wava ai i le komiti suesu e sa o rātou suesu ina le nei lava tūra whono. E rangona le whanga e tia i le matango fie ma le anga waa o i rātou o e sa tō fia i le komiti. Tangata o lava le sila fia i tūlanga o le poto sa lau whaneo na pō. Ai le ngata i lea o rātou o e sa ngā rurue i le ngā rue ngā le li o rātou o mai e le whautuanga e tusa ma le wha moi moi o le tātou malo. O te wha malo fo i mo whaafitai i le komiti wha Palemene pe o na iai la lato wha ai unga o mwhaion tala no ina i le nei tai au. Vaenga mo mora o fionga i fia o iai sa mātou wha mtalang o na le wha malia ina i le vaeva ina o i tū malo wha au popo o le tauranga. O se vaenga le sili o na taua e peilawa o na silafia i le tele o fioanga o le tātou o tunu. Ua toa ngao ngaoa o le lifa mai le finangalo o le toa tele o le tunu. I te tonu o le tauranga o no i la tau o lo ngā lurue ma tautua i le tātou o tunu. E ala i o la tau wala wina. A o i la tau o ntangata o lava lea o wina. O te tonu voi. Tangata i e sili o na ata mai tulou. I te tonu o vaenga i o le tauranga ua vai iai. E peia ona whaatatia i le whaatatianga a le komiti. E ese le matango fie o le whaatatia ina. Tūtauranga i sae ma le tūtauranga i sifo whapea fōi ma le o ngāti tonu. A o wawa ai i tūranga na iai paia inga e lua o tūna i atu. Tūtauranga i sifo whaapi i asanganga le usonga. O le nei vai taimi u whaapi i anga i a le au waa. Whapea fo i sifu sui inga.
ai whawhitai o lea ua o tatonu. I lea suinga ua tatia mai e le komiti o te iloa o se mea tā ua lea. Aina paulawa le whautuanga. Se sila te toa le tātou komiti i le teimi e fili ai ni sui mai i vaenga ia ua umona fofuaina. Ina ne i avea le avanoa. Mala e te iai ua sui mai le matai mai le tātou motu i savai. Ia, sa wale nofo i ono al fieta mo e i e le whaingofie. Ai asila sila le komiti. Ie sao ai te tau o nanga wa, i tātou ua mautu i te tonu o ia no whang. Wanga wa ai le tau wa. I tātou e ua o tātou umia sa o loto ni whanua. Ai leo i tātou o e na malanga mai fafo. O na wa ai leo le whare maututongi e nofoi. O na o le fia tau wa. I e whaingofie pe a o silsilatu. E le au lona to'o i le tele o i lātou o lātou tau wā mai. Ia, ona pau leo le whautuanga a ngai i lea vāenga le o whionga. Ona o mai lea i le vāenga e pei ona iai le whaasalanga o i lātou o e sa tau wā ai toe whau i tua ina ua iai ni wha le tonu. O te langona o lea whato a whaataatia tu la fono. E te tau wai moria vaenga. Ai, i loo te tanunga ua matango fie lea fuafuanga. Ona, o lea foi sa tupu i whainga palota i pe ona tuana i atu. Whaale tonu loa sila. A leisi sui tau wā e a fia. Ia ona wha mawai lea. Ai mumuliane e mnatu e tau wā mai. A o lea ua matango fie whaatatianga. O le tū la fono. E ma whai ai o na leto e ngava. Pe a whai o le a wha ma vai. Ai ua uma o na manu malo mai na fō o le eitu malo. I le tūranga la o whionga i pasene. O i lātou o e ma whai o na toe whai ni tangi e whaasanga i le ua manu malo. Aftai o leo sui mai le 5% i le fitu sui 5%. Ia, i lo sui o te manatu. E oa i lea 5% o mutuate le lava mo i lātou o e 5 vai. Fuanga i ai, sa lātou tau mawhainga. Se lava, te lea o whainga palota, e le 20% le manu malo, i le tai iai le fuafuanga e peona iai e whawhitai. O lea wai iai le fuafuanga a titano, a ea pe atu mawai i le 5%. E whai ai e le sui whai ina, o na toe tau mwhai. Ina ia nā tia lea vaenga, wa pe a wa i atu ro sui, o no winga o le tangata e lava le tamao a inga. Ia tau mwhai lava ina ia mamao le vaa. Ina ia awaina i mawhai le isi sui tau wā. O na tau mawhai mai e a whaina te le au sia le fit sulma 5% ua whataatia i le laulau a whono i le nei vai tau. Lau whionga le whonga whatalai o na o mai lea i le vaenga e pe o na o ta pisa ilo tātou Fonotaga e winga i 4%. Ia, e moni a nisi o toto. I tūranga o tātou wapa ai mea o tutupu tele o atunu. Ia, o tātou whatustusa o tele o atunu ue le talia. Ni ta maitai i te tonu o Palemene. Ia, o nisi o le whatu a whaofi atu. Le talia o ta maitai. O tātou o atunu. E le ai o lo iai foi lo u tatanunga. E iai le vai le se paia inga. E o ma iai o tutusa ia tina mali. Ile lato e manu malo mai.
Wa mo taimi nei, ia ele o iei se fuafuanga al tātou o tunu e tā fia. Wa o lo iai le whaatapuraa o le mawalalo. Ai le ai se whaatapuraa o le mawalunga. O se vaenga le asili o na tāua, o le ala fo i lea e malo siai se na ngona o le sui, e iei le taimi, pasia ma mawai pe o le si pae inga ilu munai, le lope se furu mon tupu te maitai. E ui mai lava i le whai toa lau tele ma le mātango fie, tūlanga e peo na iai, e langolangoina tūlanga ua ho o iai le whātūranganga le komiti. Mo ia vaenga lau a fionga whangwhatalai, ia manu so man wha moe moe le tātou pokalama mo le nei aso. Natulea ia ua whaangata se langona o le sui. Al whangia le tua lau a fionga i le whangwhatalai, i o tute tau avi. Pamnuia i le fionga te mai tai Palemene, ma sui Palemene. Ia ma a fionga i ministar langolango, ia liu le lai tu maua se tō wha ia le wofu. Ma le la foi vaenga ngai al tātou malo, ai ola leo sangang wha. Aftai. Alo, sao noa le. Sui mamalu? Ia, te tulai mai le. Sui ana lofi numero lua. Numero 2. Numero 2. Ana lofi numero 2. Tula i nava ma le whāloalo i lau whionga le whangwhatalai ma le maru le mota. Wa tau whailo ma whaleo se langona. Tu sai fo i ma le lipoti. E le ngata i le komisi. Ia e whapea fo i le lipoti al tātou komiti. A ole i se whamatalanga ma se leo tūlanga i whaleo ai se langona. Ia, muie ona mātou whaatala whātu, ma whawhino i atu, i lau whionga le whangwhatalai, ma lau mota. Talo fo i mwhawheloa i lau whionga le tamaitai Palemene, le malu kāpeneta. Ia, me se fo i sui malu tai nani le whionga i minsta langolango. Talo fo i lau whionga le sui tai tai, ma le malu le naitu le mota. Ia whaururunga o mtanga luenga, e me se whalautonga le malo, tātou mafuta. Ia whapea fo i lau whionga le whailau tusi, malau soa. Tai nane le mamalu lau whainga luenga. Ua lolongo ana mautai. Le tā ua o suenga masa i linga ale tātou komisi. O le mea le momole atoa i le anganga le whaaftaitele. Ia o le komisi, tai fono, malo o le komisi. I lau tau whatu ai ngā tausi. O wā lau tau pito la au o le au ili. Lau li liu. Ai halu i tau mani teu teunga, tala whengai. A wale anga i luma. Wa tātou whenga pānota. Lea foi wa mai le finangalo. E ala i leiloiloina le komiti o le taunu unga o le suenga le komisi. E muli atu e foi le nganga le whaaftaitele. Awa e ai le tale tonunga. Na maafua o na mapue. Le whaato whala inga le komiti. O na sai li linga. Ma le au i linga le tātou komisi. Ele i titi le tāua. Ele whaatau waa fo i le sila a le tātou komisi. I vai liu ese. Ina ia whapena o na ngaia i luma. Le whaatau uina o tātou whainga pānota. E pe o na iai le tātou. Mata upu o lo tātou talanoa ina nei. Ua mapu e ai se langona o le komiti e a fua mai. I sa ili linga ma suenga le tātou komisi. O le anganga o le whaafetailea. O lona winga
ele I whaatau waa, ele I pu mo, ai na matua lo loto, ele ngata ile tātou komisi, ia e whaapea fo il komiti. A wao lau mai tau, e fōringa o le tali lea al komisi, o lea ua whaatino ina il komiti. Ai, lea o te lenga o se langona, e lango ina ai, le taunu unga, o le ilo ina i le komiti, o vaenga pe o na sa ili, ma su ina le tātou komisi. Ai pau au lea, e ia nei vaenga, e tau avatu ai se langona, o le tua lalo, ia o se fautuanga fo. E mua. Ua manino, ma maoti, ma patino, no foa o pule ono I sa la fai. Ua pe tulou, pe ua e se langona pe ua whaapito, ai whaafetu mua. Lea langa lea. Tau fo ila o na maoti ma patino, ni no foa patino lava ia tumua nei, pe a tātou tala noa loa, ua iai le whaaleanga no, le whaasoa. O le tua lalo lea, ma o le anganga fo I lea, e tau moni atu, ina ia whaapena o na o ngatusa, ma lau tau whaasoa, ma lau tau whaato whaalainga. O tātou no whātu tauranga. O ia iai so ulangona ma so tāu. O te lango ina ai, e tau pipi I whaatasi. Ma le se furu pasene pe o na tātou talanoa ina. O le se furu pasene, pe e fōlinga mai o se ngangana ua mātu iai le tātou whalonga. Ona o fatia, matoa, ma whawhitauli na tūlai mai ai. A o lau tāwhi, o sei tū le lei, mai matua lango ina. Le iai o sui tamaitai, I tu tonu le tātou Palemene. E le nāma le laina, le tāua, ma le hamana ia. Ai I le whaonga ina, ma le talia ina o tātou tū malo tū tauranga. O I nā lea tau avatu ai se langona. O I tū tauranga nei, ua tātou le vai ina I tū malo whaalalawhanga. A o I lao le anga tonu anga iai. E sui tamaitai. E whaatau nuu le anga waa o le sui tamaitai. Ia inga, e pei o na tala noa ina I le tātou tūlawhano. E te tau o na iai, suafa matai. E te tau o na anga waa, I le iai te tongo li tu malo, tu tauranga. E manino ai I, e tōru lava sui tamaitai. E mauti noa I tonga saufa inga so se pai inga. Ai ta tala le ava noa. E tu mua I tu sai I le whaatau uina o tātou whainga pālota I mai tātou tū mālo whaalala. Aua o ai e nei loa. I le awai mai o sui tamaita I le Palemene. O lea ua fōringa mai ua lua leo I te tonu I le tu malo atas. A wha Palemene. Ona siri ia lea. O I tu malo atas le leo. Mai tu malo le ua lua leo I tonu le Palemene. Ai pe wha pena se langona. Ina ia wha ngai nai. Ia I tu malo tu tauranga. Ai wha ngai ai. Yo tātou sui tamaitai.
e anga wa ai mo le anga i mi tonu le tātou pāle me le mana sau whainga. O uia la ngona. Lo ule manatu. Ina ia tutusa anga wa ina ia tutusa le tau mwhai mai i to tonu le Palemene e ala i tātou tū mālo whaalahara. E iai le tā ofi, e ono sili atu i le toa lua sui, ale i tū mālo whaalahara, peha o ina pale uma maita mai tai. Whataita inga. A whai e pale mai le tū sui ta mai tai le tū mālo. Ai tu tusa le toa lua ta mai tai fo i le tū mālo lava le tas, e ono anga waa. O ina o leo te tala noa tuai. E iu ina tō. Ia sui tau vāta mai tai. O le tū mālo tas. Pea o ina tātou whaatino ina pia. Ia le vāenga lea o le se 4%. Lala lea. Lala lea o le tū. Lala salai pe mo se amanoa. O le se mafu angon whaula mea. Ona o le i le whaula vea ia tu sa mau pe ala un foile mwenga. Ai ono le tala noa i le tūlanga i fua tu taulanga. Ia pela e ia o ele o vaimonga. O le las fifsili ai le sui. Polo no winga a wha pe whaila ia whai ngā pālota le a whai i tu malone tu taulanga le ia o matou vaimonga ma. Ina a mai ang tama itai tuai ia ana i tau vai. E peo le anganga na le tau fia mau se ma anga nei sui. Ona le mani no ai le a mai ngar komiti. E fai ia isi siti ai tu tauranga mo e lo ala lai. A le la pe sa no le sui le no winga la o tama itai uma i tuai lo nei tu malo. E le tau vai tuai a mai tau vai I sitia tu taulang. Ia le umawat. Ia le ngangan nai fia maram la mai sui ole. Le nei tu ma. Ia o lo pole lava ia o le fina ngalo whaadia lava o sui. E le o whaiai. Ia se tulai mai le sui. Ia whaftai le. O le whiona whaftai fo imo le whawila vea. Ia le atau te iei lunga le tātou whera inga ma whaalinga o fina ngalo. 2 minuta sui. O le lei fo se nganga e whapea e o mai ia o i lātou lava o lo au mau i te tonu o neino fuanga tū tauranga o anga waa i le whamoe pe o na tau muli atu. Lau e whianga le whonga whatalai. Ua mo nei o tātou tangata lo alana i atu nui whafo mo le wha awanoa ina mo le palo taina. Mo le palo tamai tonu re tātou atunu. Ia. I lava ina o mai le whautuanga le tātou komiti, ia pita iane, ia o lo whapena o nei i se taimi. Ia e le talo, ia o le ale taimi. E pei ona ia i se langona, ia e tau moli atu. Ia, au whionga le whonga whatalai, ia o pauia o manatu ma se langona, a o leo te lenga e langolongo ina ai le lipote le tātou komiti. Ia e pei ona lumamia. Nei manuia lau whionga le whonga whatalai? Manuia foi lau whionga le tamai tai Palemene, ma le malo le tātou Palemene, so I fua mai mia. Oh, tai. Ia, saro to tasi dato suile fo mai. Ia, tulai mai fasal anga numero 2. Oi. Ia, amalwa tu lau whionga le. Minsta so tainga sei, hamumo mai le. Tulai mai le. Whionga soi malu mai fasal anga numero 2. Ia, fatal fatu I lau whionga le, fono nei vai ngā aso. Ia fatalo fo ile fiolo fionga ile palmia sui palmia male malo ka peneta ia me se fo io min sta lango nei tu ia fa talo fat fo ile nei tu fiolo fionga ile sui te tai ia me so sui malo mole Palemene ia fa filo ima fa talo fatu fa lulungo mtanga luenga tato malo ia me se fo io wa nga tu ma otim fa la pot tonga ia taina ne fo yo lau sunga ile fai lau tusi male sui fai lau tusi a meso lo official fono ia malo nga lue malo le on sa tu te mfaiva to fie tato te ngalo lue ai le nei vai tau
Lau whionga i le whawhtalai o te taofi o lea ua mai a o na la lafo foi o savili ma tātou ami whanga i le atua e ou le whanga. E ala i lau whautunga se la ula i le tai ao ua sola. Ina ia tō manu o le atua a wā whaivo le nei Palemene. Malo whaaftai o lea ua mai tau ia ua tātou iai le tau whai uinga o ngā luenga al Palemene le nei vai asu. Ia maiso le nei li poti. Ia o te tāwhi foi o lea ua umona e whapai a wale tāpua i ngā Samoa le atunu pele. Ia ona manatu lea. Ia o le ata oto le fiso mo na lau. Ia wale a wapa ia o Samoa. Ia e o le a se saa i tai le whaivo pili. Ia wase motu ngā afa. Ia e whai ma sao sio utu malo. Whai taua ne ai le whaasoa taua ua tapisa i nei le mota. Ia e tau wala i le lipoti a le komiti. E mamoli atu le ngā whaaftai na ua whionga le whongwhtalai i le teifono le komiti. Sui teifono ia mamalo sui whono le komiti. Sa lau li wina le lipoti a le komisi. E na ua o atu e wha o atu se langona. Tu sai fo i masetasi o nu ma vai o le nei tu ma lo ua fautoi na mai el komisi. Ave ese mai. Ia lea sa o tuai ma watu se langona i lau whionga te teifono ma. Ia e mamoli ale nganga whaaftai. Ia o lea ua mai tau watu i le wha tūlanganga ua au mai o tu malo wha la whanga. Ia o lea ua tēta o tolele ia le nei tu malo. Ia sanga tonu lau le fōi. I ona tua oi wha le anganu. E pei ona iai le taimi nei. Ia mea lea watu ai le nganga whaaftai ma le wha malo. E fia wha le oina fōi le nganga whaaftai lau whionga le whongwhtalai. I le tūlanga ua whatula iai no fōa whaopopo mo sa la whai a wā pule ono. Mole toi le nganga whaaftai. Ia o le fōi ua ta oto saunuanga le mautala nei. Ia a wātu mua nei. Ia o le ngona fōi lea e pi ia mātuai i lau whionga le whongwhtalai ma le mamalo le nei Palemene. Ia whai fōi sa o le mai tau ma le whai tau iai tusa o whautuanga o tu ina mai. Ia e fōlinga mai o le fōi o le maoti no fōa o nisi o tai au whai tau ina o Samoa wale tua marantala lei. A wāmata niu whianga i maleata. Ia e whapea mlai ola mga whanga. Ia le mai tau o le nei tu malo le whaamati e tie ma le whaamapu e pu e lea. A wā le tala le lei e matua i ai le tu. Ia me se fo'i o le whaamapu e pu e ma le whaamati e tie i le whaaleanga nu. Ia moli e toi le nganga o le whaaftai ma le whaamalo. Ia i le ngā luenga mai ea. Lau whionga le whongwhtalai o na o mai lea o se manatu i le mata upu lava lea e pe i lau alunga i le whasoa al mota i le paenga o le tūlafono o le 10%. E le o se mata upu whaingo fie mata upu nei le lava ua mai tau wina ia i whola sanga ia ale mota le nei. O se mata upu e maa ale ale. Mai leo se mata upu whaafwhainu mera na u whionga le whongwhtalai. O le mata upu le nei e whaatatau i te maita. O le atunu ule nei o Samoa. E ei le manatu ua tō i tua a polima.
uma taimi ve singa sa tātou iai lea matau. Ai sili o na tāua i lea tua lai sila mai. Ia, o le taimi nei ma le tātou anga i le mana. A wā, se fua, i le fuanga lalo vaoa. O le atunu, ia e mase lava, ia o le whataua mō te maita. Ina ua sa sa whaoti le uta le whai mea i le mta upu nei no fionga. Sa awalua i le whale ma mawhau whau roto i le nei mta upu. Whai tau, te talo i le li. E sufi le musunga le nganga o le li. Ia, la se langona e tufatu. A wale nei lava mta upu. Tāua. Lau whionga e le whongwhetalai e le i whaia e le atua tina i atu i tua o tama. Pēna whaia e atu i luma o tama. Na whai ia tu i ona au tafa. Ia, tutusa i lau. Neither behind him nor ahead of him, but at his side. The Lord values his daughters just as much as he does his sons. O tele ia i le paia i ngana whaofi ai i le 10%. Ai o le mea tuli mata ngau i so ulangona. O le anganga moni na whatula ia. The real intention behind this provision. What was the motive behind it? Na mafua ai o na whatula i mapasia i le nā taimi. Matuu i le whawai. Was the motive ina ia whatua tele ai le foi numero se vaenga? Or was it to guarantee the seat of women in Parliament? Na o whionga le whongwhitalai. A whai o le true intention ina ia wha mauti noa le iai o se suita mai tai le maota le nei. O te awai le nā. A whai o se isi mafuanga. Ia. Le ai. Lau whionga le whongwhitalai. E mai tau e tele lava ia sai tianga po barriers mo te mai tai. O i sau noa iei nisi o le mauta le nei. E iei nisi a whioanga e whaasa o na matai te maita. E ifo i nisi a inga e le mwhai fo i na matai nisi o te maita. O nisi fo i a inga e le mwhai o na matai whawhale upolu se tina po se te maita. Ia, o nei whata i ta inga na o tūlanga o le sai tia. Ia, o awa noa mo te maita. Creating a more even playing field. 10% provision is a special measure which recognizes that there are discriminating elements that prevent women from participating in public life. Lau whionga ele whongwhitalai. Never let a problem to be solved become more important than the person to be loved. O le nganga lea lau whionga i le mta upu lea. Mai e te ena e le usu ngā whono le nei. Le ave e se o 10% provision. Mō tina. Ana au mai le whautuanga al komitia te ena le calculation. Nena mafua ina tātou ves. Ia atonu e. Tāla whianga i fo i te telo saunoanga i le mta upu nei. A o le langona lea ia o le suis fono nei ma le nei tu malo o folasi atu. Lau whionga le whongwhitalai a whapopo atu i nai vaenga ia e lango le tūlanga i le tuu i lalo le sala tupe mai le luafe i le selauta la mo i la tau e le fiao e whaila tau le stala o nau se vaenga tau ai au na wha malusia le restaino tangata o tātou tunu.
Ai ai fo'i a le isi tula fono o le sa tau mai tau i le tūlanga fo'i lea o le whaasalanga i ave i le tangata i le pālota. Ia, o se manatu o le nei sunga fono. Ave se lea whaasalanga. O lea ia te tau lava lea le tangata ia e whai ila na pālota. Ia, e tu upea le ngang whaamalusia i le restala. Ia, ai tu le whaitali al tangata. Ia. Whaila na pālota, pele pālota. Lau whionga le whongwhtalai, ia, o le a fo i sina i futu. Anga le lei le tua, ia, punitia, waiali, tālava iola. Lau whionga le whonga le whono. Ia, ma se fo i o le mamalu o le Palemene, ma le awhia o poto i tia whaunei. Ia, malo loina nei sunga whono soifua me manuia. Alo, tai. Tai mono sao. Ia, la no le lo fionga le. Mr. Sot inga ia po le susfono mai fala lili numero 3. Whaftai atu lau whionga ele. Whafta lai. Sai fo la no le nei sunga fono mai fala lili. Ia, e tau mo fai ai se. Vai vainga. A wale. Nei mta upu ta ua. Io na to to le la wa fono. O mono matu fa feina il to tonga isa wal moto Samoa. Se foi il tapo inga Samoa. Lo tapo ia fai vo. La fiona mat Palemene. Mai la vai mata saua se pa ia filima pulitu. Fa tulo na lava. Ia whawhido i fwoi matalo fwoi tu malo. Fio la ngafu mla lonofu. Ale tawanga i se a whale aliti. Tapo i maia. Ia se momoli su tātou vai ngā wale. Le ne yaso man taua. Lo whionga whongwhita lai. Nganga fia. Le ne yaso e. Tula ia e. Momoli se. Tu whale. Ma se whau tanga nei tu malo, nei mata upo se mata utaua. A wai le ngata I lava singa na to mua ele nei paia inga. A o se fua mo le lumanai o le Palemene o Samoa le ala le ala ufiong. Tula e whau suis fono. Ia, a wā se o tu malo. E mua e mumoli le ngang whawhitai. I le komisi sa whitwhiria. Wala foi whaftai le sunga min star. Mo le whitwhiringa o le komisi lea. Awa sila iai. Ia. Ta mama tina māti tua. Ma se foi au no e sa tau tua le malo. A o lo lato sao lea. Mo Samoa. E ui e tūlanga mai te ena ni se vaenga. O le lipoti. A o leo ta oto I Palemene. Lo lato sao. Mo Samoa mo neima le mana. Whaftai foi lau whionga ele. Palemene, a me se lau whionga le whautalai. A me se foi le komiti. I le process le nei. O whaatino. Ala ngā luenga le nei. A wae le ngata. Na te pena sa ilifina ngalore. O le atunu. A lea foi wa o mai Palemene. A le I whaia I se feeling al kabineta ma le whionga Palemene. O se whawhitai whapitoa lea. A le nei tu malo. Ia. E le tūlanga tā ua o le nei lipoti. Manatu. E le toe salaise le ngono whalalili. Ea le tūlanga le wata oto nei le fitu ona inga pe ona au mai e le komisi. Langolangoina le nei tu malo le toe wha malo sia ma toe o pongi tu malo wha langanu. Lau whionga te le tausanga o tātou sa afi ma malu pui puia malu lalu tau file mua lu tātou atunu i le tātou anganu. O le lango foi le nā le nei tu malo.
Ia, ina ni o tātou se e se whai mumela. Ai o lo o le lei te pui me uma. E ala i le tātou whale anganu. O se mea le titi le ala o whiongai. O mai le lola palota. O le si le whau tuanga le. Al komisi. O whionga o lo manino al tūlanga le tūla whanu. E le tūlanga o le lola palota. Pei tai e le iai lava se campaign ale. O fiso whainga palota. E toi te wai lola palota. Na ile suinga le tūla whanu e te palota i le mea e te lalai. Pei tai i le mae o le suinga le tūla whanu. E le i whaati noa le ngā luenga le na. Ina i e toi whise, wau, teli na whise i tai le lola tūlanga palo. Tau se tu alalo ale nā nei tu malo. Pei a whai ona, o le tūlanga o lo ta oto ai lola palo tu iso mātou mai tau ma nei tu malo. Pei o lo o feiva le lola palo tu i sui o lo tu mai. O le hala le nā, le ansa pia tau e niso sui tūlanga road show. Awa o le ala le ai, tā ua ai le road show pen whātinu. E tau whaapula pula ai, ma tau avatu ai, se hawa noa tala whengai. Mō nei sui fōu. Mō nei sui fōu. Ia, mō le whalanga me. O le hawa noa lea, ai ata pena le, te talo atu ai. E le tūlanga tā ua le toe sila sila i lola pārota. Ai mai se lawa. Wha mālo sia. Tātou tūla whanu, le lesta la ina, sui pālota. Lau whionga, una ua mai lele, 10% mo tamai tai. Tūlanga muni a lau whionga e langalongo ina, whaataua ina o tamai tai. I ta inga i so se vāenga, o le tātou sisio manga, ma le tātou atunu. E iei nei vaenga na ona toe whaatepa i aile. Tātou atunu. E man le nei Palemene. E le tūlanga sanga i mai ai. I le mai tau. Pea sila iei. I le amatanga le Palemene. Te le iova noa sa iei. Ai mai se lava. Le sao tā ua o le fono ao atina. Le isi le ava. La sanga sa ta pena i ta maa. Wa to fa mai tisa mo le sauta o tina le ngata inu mafia ai mo le fono ao fai tu la fono le si le va enga lo fionga na wel nei tu malo se ito e sila la i le sauta o le fono ao tina lo fionga a se sila foile tu lai mal fionga to mai pa mi mal nei fai nga malo i ava no tu sai tu tono komiti o tina ale tu malo. O le nganga tonu lea 5% tamai tai. 5% ali. Whaata waina suyo tina. Awano lato sao. Awano lato finangalo. Mo le lumana imanuia o tātou tangata. A sila foi le sao whainga whaururungo mtanga luenga le nei waita. O le tō tele yo. O e wo pale mai o tamai tai. Ma o le ata manino le ala o whengo le whangfutalai. O le lumanai. E ma whai ona si itia. La whai o tina. I te tonu le Palemene nei. A o foi le tātou. Pasa mo la o whengo. O la o mai tau. Wha tangata anu ma wha sui whai pule. Tātou tina e tau musu i le mea leo le. O le corruption. O le atou. O pae ma le auli. E le au tele lo lātou langona. I whainga wha lātua. I sau no le tele mota. I le se leni alu. Mene o palota. Ma natu o se tasi le vai. E tau le ai eini tina. E a ngai mai whainga palota. Ona o le pae ma le auli. E le ma whai o ne whai tu au so lātou langona. Ma tau ma whai. Ia, i tūlanga whaala atua pēna. E o sa uleta le tonunga. Ai ama whai o na ngāru lue whai ti tiel corruption. A tonu e te lesa avanoa. O nei o tātou tina. I le numana. Lau whenga le whangaftalai. Ia, ona u se e mai le. I le tūlanga pē o na tau whai o eli poti.
ia i le tūlanga o whaipule. Tali aina i le nganga whaafitai o le nei tūmalo vaenga malava. Peo na sau noa e te whono o le komiti. Mai e iere tau whinga le nei tūmalo, le whinanga lo komiti. Ina i tau whia o ai te tala ia le asia pe tangata taito o tasi ia o le whaipule ia aso me aso. O le mea moni lau whio. Na le toi tau pula masi tau e. Le tūlanga o le whatinunga o le o mai o tangata pālota i le whaipule ia staitasi. E elo talto nunga o le corruption le tūlanga le nā. Ai o le o ia o le wha Samoa ma le mea te tau na whai. Nā o se tu alalo le nei tu malo. Ina nei o tātou te tala le corruption. Pea na i whesili o le o whea e vase ele leina. O le corruption. Ia ma le o. Lau whiunga lo iai fo tono li poti le pālota mai whafo. Ia ele tele se. Langono le nei tu malo le nā vaenga. Natu fo io lo no fo fale ili fina ngalo le nei Palemene ia le tūlanga whaapoleina. Pe au na ia le tele restrictions ia ila tau e ngai mai whafo ma tau mo whai e o le pālota. Ia o le nā le tamau ainga ia mai se foi. Ia a te tala le pālota e whafo. Ia le tūlanga fo ile o le influence ai. Wa o tele te sa mo i whafo ilo tātou o tunu. Lau whionga le whangta lai. Ia na o se ma fau whonga whai vale o le nei tu malo e le fau le nei tu langa. Le asa iai a tātou seats whaanganga ia mo i lantou o whai paran tūlanga whapena. E le influence ai le tātou le outcome o le tātou palota. A o lo iai a wanoa na o na tu alalo whapena le nei tu malo. Mulia i se tā penanga le nei tu malo so sani na o motu ngā awha uale Palemene. O le mauto tu mo mapule. Na tu lo manino a ale na o nauta inga o le komisi sa whata tia mai le vaenga. O le tele o pulenga pea o Australia ia pe foi tātou whelo e pōma ma le delegation mai Tasmania. E lua o la tu mota. E lua o la tu mota. Ma o le mauta e whai tūlafon. Ma le mauta e toe ilo ai. E le whapeo la ilo ngā la sui. Au a suinga e toe au mai ai le Palemene. O le nau ta inga lau whiunga. Le sa tātou mai tau. Tūlafono sa iai le tūlanga whananati. Tūlafono te lele a whianga o le atunu. Mai sea tūlafono ele. Ma suinga o le whawai. E lo tali tonunga. Natu i nā sa sila iai sui o le komisi. A wā o se whāta tianga le leimo nei ma le lumana. A o wheolo ta oto ai ia le tūlanga. E toi ilo nai ia ma wha mautūtū la whono le lei. Wā le lumana i manuia o Samoa. Ia ona mai e leo se. Vai vaingo le tu maloma se sao o le nganga. Ia ina iai se. Sao le nei tu malo. Ia ona o le tā ua. Ia o le nei mata upu whamanuia le atua i lau whiunga. Mai se le whiunga mai tai Palemene ma le kabineta. Sui mamalu al Palemene. Ia e al tapu a inga Samoa mai se si tu malo. Le ne fiak, paftai. Alo, sao noi. Lau whiunga sus fono mai whalali numero tas. Ia mo le sao fo tātou li poti. Ia, tā pālau whiunga te te whono, leo mai tau atu, leo maha e sao noa le, i o le mauta. No, whiunga tō whitalai. Siu te tairi tua. Ia, o au hoi o le tasi, o se tasi sui o le komiti. Ia, hia mo sawa no e whaisina o pupu wha sui o whono, o lo i tu malo. Ia, as teimi ana sao noa leo la whiunga te tai whono. Tari whai taua i sao noanga mātango fia sui malu o le mauta. Ia e tasi ase me tā upuna na o fia pa ia. Ia, i ona le tā ua. Ale hoi tā ua i tono li poti a lo sui.
Al whaaloalo. Pasaro lau whionga le sui te tai au te tala tu nei le avano le. Rono winga o fia sau no uma la walo tau komiti. E te sira fia tato tu la fontu mau, o le sui alo tau komiti, o tau whina ngalo uma le o tono tau ripoti. Ia, o le e tau te fono. Ia, le nganga nā lau whionga i le sui malu. Ia, whaafitai na wa whionga le whongwhitalai, wa e pe on mafu angalo tula ia. Ona le wha mau le lipoti ala ule aua i le whinangalo fulisia al komiti. E solo ia 10% to mai tai. Ia, leo wha mau. Le la pena na fia pa ia e sa utala. Ia na uma leo no foi lan. Wa le ho te mata watu i sui on mato komiti. E le se o whinangalo e sa unoa. Ia. Ia no le tasi o la tau whinangalo. I le situ. E pe i le mata upu le. Pa le me no fia pa ia. I le umia ne 2 minute. I le ala o mea. Ia, amara malama le lei, ia, lau sui mamat, o nau wha mau, ia lau te ena i te tonu li poti. Ia, la lava o manino le lei, le wha ngia sa unoanga. Ia, o le ala le si mea, o le lea o mara malama po le, wha fungfung mea le tunu. Ia, le wha i loa, lau te ena pio na i tonu. O ala nao mea, e le tu e wha alia, sesi fina ngalo i te latu na mea, o iai. E wha fitai o le, soi fua manuia tō komiti. Melea, ia e whamaruru atu le sui te tai, ia e lea e lava foto whapan si te lau whionga. Melea, ia, tō whamarie. Wale leiro whionga la usta i alo whina ngalo. Nei, whapeo o whatau te alo whina ngalo. Ia, malo. Tūlanga pēna, ia e whaftai. Mau se awa noa, i seisi aso o mua. E awa o li poti mei e tal noina. Ia la ta lia le fa ofi ber tu la fono tau fa ofi. Ia la mo e la va no, ia e pe le fa ta wa ina la vole. O le ngalo ngala fionga tai fono mal komiti den tau tu tu ia fa ftai. Te le lava le si tatu ngā ruenga tu e whai moranga i luma, o le ftua tatu amata mea. Melea ia, tu le mailo whionga te fono. Mori le whaftai lau whionga i le whongwhitalai mo le awa noa. Sala ia ina so wāfura so o vai o whaleata wā o tō i ai tau tianga. O le tanga ti ale atunu. Mane nganga whaaloalo o te tūla i ai. Se i tali fuai tau inisi o whinangalo ngā whaalia o le maota nei. E winga le li poti al komisi. Fai ngā pālota lua o lua tas. Fatasi e foi ma le li poti al komiti. Tu la fono tu mau al maota. Fai ngā pālota tau sanga whaalwhawai. Whamanuina ma le nganga whaafitai fina ngalo ese na whaalia o le maota. Tu sai o le li poti al komiti. Whamauina foi le si itai o fina ngalo. Tu sai ma le whamau mauina. E lua se furu ma le iwa fina ngalo na whaalia i mata upu ese. Ua whaalia i tono le li poti. Mai lea lua se furu ma le iwa fina ngalo na whaalia. Ia ese malava vaenga o le li poti mwhautuanga komisi mwhautuanga komiti. Sa whaalia i fina ngalo. Peitai. E lua lava vala te tele. Ele i asa i lava se fina ngalo suis fono al Palemene nei. Mua o le se 4% o fatu lai mai. Lua o le mta upo e winga le toi fatu langa ina i tu malo faa palota. Ina ia avea mai tu malo faa le anganu. Po faa la fanga pe ona ta ua le faa vai o malo tuto tasi o Samoa. I lato umana whaalia fina ngalo e tu sai o 4%. Whamawina i lato e 4 Sa fina ngalo e whaawau pea. Le iai o suita maita i na maota. Ma le toa valu na talia al fautuanga ale komiti. Ma le sui e toa tasi e le ima oti sona fina ngalo ntu ina mai. Lau fionga fonga fitalai se i whamanino tūlanga ia ma le whaalangina na iai fina ngalo suis fono. Fina ngalo suis fono ina ia whapea te ena whaipule te maita.
ma finagalo na faalia e faapea te ena 10%. Le mamalu sa ua o le palemene ma lau fionga fongafitalai e ese vaenga i e lua le maitau o le komiti. O le tūlanga whapea te ena whaipule ta maitai. Ma sa lo sau le vaenga fo ulele le fina ngalo le whaipule lea. Ina ia awalawane i le stalaina se sui ta maitai e tau vā. E fia wha manino le tūlanga le na. Ma le fina ngalo ina ia tu e shares 4%. O lona winga le fina ngalo whaalia. Ma whainga tau vā le whainga pārota sui ta maitai. Ai a o ma le 4% e wale a toa fina ngalo o le maota ma maua le numela peri o le to'o ia ona ese leo lona finagalo o le vala le fia fa'amanino o le vaenga lea mo le silafia le maota i le vaenga muamua lea o le tuuina mai o le lipoti a le komiti lenei na mafua mai le su'esu'ega a le komisi su'esu'e sa iai pe ona vatu le atoaga lua afe se lau fitusfulu ma le 5 i latou sa soa le pule e iai pasene tu ina atuai tamaiti a onga, whaatasi mai la tau, sa fea i tu malo ina ua atu komisi ni nei. Telefina ngalo na whaalia le lai titi o le pasene, sa whaatala no inga. Whaamalu luatu ma malu le palemene, o pasene anga na fua le ngalu e ngal komisi, a ele o le komiti. Whaamawina au tau fina ngalo i le a toa, ma le lai titi o le vaenga o le atunu sa soa i le puli a le komisi le nei. E fia whaia se whaamatalanga e wina i fina ngalo whaalia te itasi i le tā ua te lo pasene ne le 10%. Pei foi onisi fina ngalo na whaalia o na mapuna mai te tonu le malo au whaatasi ma le nau ta inga. Ina ia whaata ua le tu vai o tina matamai tai tonu le palemene. Mai manino lava le vala lea. Ese le tā ua o fina ngalo. Ele i alo ese fo il komiti nei. Ile lau li liwina o le tā ua o le fina ngalo. Ona e afua mai pule ngā malo. Lalo le United Nations pe ona whaalia le tele o fina ngalo. Ai peita. Ina ua whaata amilo le komisi. Ma amai ei wha maunga. O le mea fia wha manino le lipoti al komisi ina ua o mai luma al komiti. E tolu filifilinga sa au mai ia le fina ngalo le komisi. Ina ia whaia filifilinga mo le whaata waino 4%. Peitai i le tilo ma le mau al komiti. I le whaata amilo sanga al whaatala no ino le atunu. Sa whaali fina ngalo le atunu. E te ena le 4%. Ai peitai. E le i au mai ale filifilinga lo na toru lea. O lo na whaalea i le lipoti al komisi. Toru filifilinga na ngai i le lipoti al komisi. Ai na noa tia le fina ngalo le atunu sa whaatala no inga. Sa te tauna au mai ai male absen longa whala na. I le tilo la mātou le komiti. Ua noa tia le fina ngalo le atunu sa whaalia le whaatamilisanga lea. O le alala leo le fua iai o le mātou ilo i longa. Pe na mafua i se a ona tu e se le fina ngalo leo le atunu. Le ala ua toe wha wau mai le komiti le fina ngalo le atunu. Ina ia awane i yoti i tua se langona tulou nga ngana. Lo whaafafonga Samoa le vaenga le ao na mai o io. O le mafuanga na o la mato o vatu o fuainu mela na la asia. Ma fina ngalo le atunu. Ona sa noa tia le amainga o le option lona whaalea. I le mai tau atu iai tusa o fina ngalo whaalia le ese esenga o fina ngalo whaalia. I le talia o se 4% ma le talia o se 4%. E ese mai ai le fina ngalo i le talia o suita maitai. Lea ua uwha mamlama le vala lea i le lipoti al komiti. E fia fai se whamtalanga ina ia maua le lele a ano le lipoti lea ua mai al komiti ni nei. I le whaanga solonga mai ngā o le whainga malo sa iaia la whaanga sa lua palota sa whaatinoina. E sa ili ai ni o lātou sui whaipule whaalara whaanga e lua. Alua i suia le tūlafono. O na tū leo le tūlafono e se tūlanga whapea. Toa tasi oe, tasi lau palota. Lona winga, te filifili le sui o lau tū malo, tasi lau palota ma lau filifili nga sa iai. Le lava sa wa
Na se i o mai foi le pae inga se furuma le ono o te atu nei. O le tūlanga sanga tonu nā sa iai. Ma wha atu la fono ina loa. I le mai tau la ma le sa ili linga al komiti nei ana sa ili linga. A whai e sao whanga mai se tamai tai sui tamai tai a vem whai pura le mota nei. Ai ono lua i ai ni sui o le tūmalo. O le tūlanga nāla o whionga le whangwhitalai sa li lifa i ai. Le komiti nei. E leo se vaenga na whaapa ole i ai le tilo tilo le komiti nei sui o se whono mao nei. A whai la sao whanga mai le whai pule whiriwhilia o le tūmalo. Ma se sui whai pule wa sao whanga mai i le whaonga ina se 4%. Ona toi fo ilo le manatu o komiti mao nei i le mea sa iai le suenga o sui o se whono whalala whanga. Ta si la le pālota na whaatino e sui uma e tangata pālota o le tūmalo. A ua maua mai la sui e tō lua. Wha malama le vala lea langa lai whaafonga Samoa a meise le pa i o le Palemene nei. A o le anganga lava la tau, ma le wha moe moenga ma le whinau al komiti na mafua ona o le lipoti al komisi. Ui o lea, e le o le tau nuunga lea o lo iai le pule whaatonu, ma le pulenga whaatonu le vaenga lea. E fia wha manino ai le vaenga lea. E leo o le leo le komiti nei po le lima po le ono sui. Wha e tete langa ua umana o le maota lea wha msnonga. Li o fo iai e wha mamalu le tatou wha msnonga mana whai ungai whai. Tatou o mai le tasi vala lau tele tu sai o le furisa inga ina ia toe wha atulanga i tu malo wha pāloto iai nei i tu malo wha la whanga. Wha mawina ma le nganga wha alo alo le pai o le Palemene ma lau whionga le whongwhitalai. Pe ana uta ua i tu tino sa nga i mai luma le komiti le nei. O sui al komisi, o le ofisa al komisina o whainga pālota, fwai numela wha mawina le malo Samoa, o sui o le sosaiete o loia, ma le mamalu o tau a whionga. Ina se i mapo ai le lipoti o le komiti le nei. Wha mawina ma le nganga wha whitai le mafuli o mau. Ina ia toe fo i le whaatula nganga o i tūmalo wha le anganu. Po wha la la whanga pe ona wha mawina i le wha vai o le malo Samoa. E fiatali atu e tusa o finangalo na wha alia i tūmalo tūtaulanga. Fia wha manino le pai o le Palemene nei. Pe lava ona ufai atu tulou lava e pa ia o i tūmalo le vai maunga marwhaleata. O i tūmalo tūtaulanga ia pe ona vatu le whautuanga ina ia toe whaamati e mai ma toe momoli mai tūmalo tūtaulanga. Ele o iai se whaalanginga whapea vai maunga i tūmalo tūtaulanga. Pe whaonga ina foi whaleata i tūmalo tūtaulanga. Le ai. O lo manino le leile li poti e li o le toe whaonga ina o suafo i tūmalo. Paua lea o le avatu manino ai i tūmalo tūtaulanga sisifo. I tūmalo tūtaulanga o ngā tutonu. Ma le tūmalo tūtaulanga sasai. E noa lava ma se whaonga ina o le pa ia o i tūmalo. Ai o leo tūmau lava le whautuanga al komiti. I tūmalo e peo ne ele vai maunga mawhaleata. Wha tūmauina pea fua inu mela o iai i le wha. Pei ona sa wai i le amatanga mapaya inga sa whaonga ina i tūmalo wha lara whanga. Lea o tātou iai le vai taimine o tūmalo wha pālota o lo wha numela ina le tasi lua toru wha. Pāua leo le swinga mai le wha i tūmalo wha pālota. I le wha i tūmalo wha lara whanga. Nau ta inga le komiti. Ina ia mapo lava le whiriwhilinga o i tūmalo wha lara whanga. I ona tua oi whaaleanga no. Ma fua lea tūlanga ona o le tangatanga i al komiti mau nei. I fuai numela na tu ina mai al komisi. Sua suenga al whainga pālota lu o lua tasi. O le upu tau tino, fete e nai ma le lipoti. A le ofisa o whainga pālota lua o lua tasi. Na mātou whaonga ina lo leo le lipoti lea.
o le sao ato o toa le mai. E whai lava si vala vala o whai numelo o tu mai komisi. Ma le li poti lea na maua ile atoanga o fina ngalo suis fono malo tangata. O le whaamanino leo le vala lea pe ma fua i sea. O na o mato o maia fautuanga ma teu teunga nei. Ele na tia. Ia. Whaafitai, ne o si mea e, mana o mia sina whaamanga e, tu sai mea sau noanga le. Tai fono le, komiti. O lea ua whalongolongo atu ua i eile whaamanino ina leo o no foa tu taulanga i e tolu tonu o vai maunga i e whapea fo i whaleata ia le fo i e no foa i a whai tu malo e wha i o vai maunga i e mo se fo i whaleata a pe o si vala lea e fia maua i se malamlama anga o le saunoanga lea ale taitai fono i tātou sui e tamaita. O na le e pōlenga lea. Tai pēla o ale i pata i tūpā i lano. O le ai ai lo utaitonua. O le sui filifili ai o ale i pata tūpā i lano. O le aua e manino. A o le sui tamaitai. O le sui whaupopo lea mo tamaitai. Ni te uwhape o na lewa lua i ale i pata. Lea fo i e tūlanga o le i e pōlenga. Te uto e tu mai ma se sia le pata tu pailo na tolu ai le sui o le tu malo a pe e le anga lo e lava ia sui patino ai o filfidia moi tu malo ai o sui to mai tai mai 10% io te lo la tole ta fai oi sui fa popo to mai tai pe ona i tonu fa vai a pe o tu langa foi la le we sa noa i no foa ia tu taulanga o le o e le fa vai monga ue foi le fa faleata ale foi ma le tolu fa popo lea o se sai o le ngatu tolu ma sifu le o mawa pio si mera no winga le o mawa fa ma le kolu o se fulu kasi ya ko kongui ia kula faleata fanga ma si foi ia fo ku kaulanga ma le ngang fa lo fia fa menino ia po mawa ma le fa mori te telefono le fa menino Alo fa tai. Ia ona ua vave pai mai le suia e oa ia il fai ungo fautuanga li poti. Ai o le leila le la tali vave atu komiti. I le vaenga le winga i le tūtaulanga lea ma le 10% le taua. Ia olona o le fia vatu e pe au o le vaenga o le fautuanga le komiti. Wa le alava manino o le sui fa popo i tūpā ale i pata i tūpā i lalo na sauwhanga mai le 10% lea. Ai o lea. Ia o le a utali atu se taimi pe a wha pe o te liliu le au whainga le au te lenga o fautuanga al komiti. Wana le fautua al komiti le au walala e te tau o na matua mauti noa le le ialis 4% le pe au o le fautuanga. O le tūlanga pe on whaalit fina ngalo sui e winga i tū taulanga ia. E le nā tia o le tātou soifuanga i nei. E fia au tō waa umamai o tātou alalafanga i nei. I le taulanga i pia. Fia maua le soifuanga le lei. O a onga le lei mo whanau. Ia e maise o le lata i whale mai manisi tūlanga. Le urbanization. Mai o le mafua anga le lai ona te le lola i tū malon nei. Aisea. Wai atangia i tū malon nei. Le tele ono foa oyo. O whanua u mia sa o loto lo iai. Ma e le mawhai lava o na toi whape solo muli le whaatele ina o lola nei. Tu lo wale maota. E tu pupea leo o tato mai tawina. Le ala lea o le whai unga al komiti. Ina ia ta oto mai lava tua o i whaale anga nuu ia. A whonoa le vai maunga o lo o iai lava ia le whaale anga nuu e whai iai. A wala la ona pe i lapo po a lola ia. Ma pe e puta le paluni vatu le ona la o tangata mai o tātou a whianga i tua. E o mai e no nofo i lo lato whaasingo manga. Ele wa lato whaatauina. Ia maa atili e lola na tupu o le mafuanga lela o whianga le sui sa tu lai mai. Ai awha pēr lava e whai lava ni no fua tu taulanga mo i lato. Ia ona o ale o lato sa ili sa lato sui le Palemene pe ona vatu e le whautuanga. A wai te tonu o Fonotaga anu utu ma vai.
o le mafuanga lea. A wa unu tu tau langa ia, o lo ua tele ai, o sasa e si fo tu lo. A ele nganga vale fo di tilo e el komiti. Ta tauna la ngona ni o la tau leo e palota. Ta tau fo ina o e fa leo ni o la tau o suyu o le Palemene. Ia pe tali atu le lo fionga le suina se itu la mai. Ai ile mai tau i tu malo fa leanga nuu leo o iei nei. E pe lava ona mato fai atu. Ia pe ona vatu le mato fautuanga. E ese le vaenga na vae mai ai. E le komisio fai ngā pālota inga ia toi fatu la inisi na fua peitai. O le mato tilo risi vaenga le ansau ai. E iai le pea wha pea maa tautanga iai. E ile tu malo. O lo o fua mai e vae iai tangata nei. E le o nofo iai i fai ngā nuu nei. Ai mato tilo ele teitai lava i sei tu malo nu mela o tangata o loa wha. O le ala leo le mato fola. E mau te le wha o ngā ina li poti le whai nu mela. A ua matua mato woa se i sairi tonu mai lava le ano li o fema wai whai nu mela. Le anu soani mai le li poti al komsina o whai ngā pālota. O mai lau fionga le whongwhitalai e tu sai o nisi e tu malo wha popo i le li poti e peo na ei le tu malo sa fotu la whai. Ma le tu malo a sau matia e tu au. Ia ma le tu malo a inga tai. Ese vaenga ma le vala na se i avi e le fina ngalo le komiti. Pe lava ona tatalo mai, e leo atoa pule ono tu sai fo i, o le lea au wai o sa le aula le nofo, inga nei malo na foa. O lo avatu ai le fautuanga le komiti na ia toe wha fo i le nofo sa le aula, e atangia ai le vaenga wha le anganu. Wha pena fo si tatalo atu ia sa fotu la fai, ona e manino tasi le pule, ai le na o le pau leo le vai liung tanga i el komiti. Tasi le tu malo o lo mai tauina, le te leo le lola palota. Ia e whapena fo i le tu malo ia matia mai ti e tu au ia sau. Ona ua o mai le tu malo leo a inga taile. Lo fionga le whangwhitalai e whamanino le vala lea. Ona u te le tala noa i le tu malo lea whataitai fono lo fionga le whangwhitalai. O te tala noa whaasui o le tu malo, le whaipule o le tu malo. La umata ua i le lola pālota, sa whatino ai le pālota lua fe lua sfomartasi. Ana se mea le so o whatasi pālota ia o tangata tūtau langa nga i le vai maunga, ma whale ata. E numere tasi ale tu malo leo a ingal tai te le lola. Ma o te mori mau watu, o lo i o uruma nei wha mau mau. I le nā tūla foi o le tātou whewai i le lau i le ele tūlou, ma le vaai atu inisi o i tu malo ua vailua ina. Whaaleanga nu. Ua lua ai tofi o i e tu malo. Levan taun whais fuafuanga le tu malo leo ainga tai. Pe lavan o whai atu o te tala noa i mafuaanga ua laina vatu le tūlanga le tu malo lea. O te le tala noa ona o le tai fono o komiti. Ai o te tala noa i le taimi o loo whaipule e whaalangi ma a vatu o ulangona e lau te tilo whaale au noa le tu malo lea. O le melea e au na manino e le mata le vai. La nganga iai foi fina ngalo na langa ngā o nisi foi o fina ngalo na whapea mai. Ia e lea nga vaa le tu malo e toi whapopo so na sui. Ai ui o lea, ia o manatu ai. E sa whapea foi nisi uso sa unrof. Ia ai on ia uso a leo teilo. Ia wanda ani uo e mo, mai mito e mo watu o io lea. O le whaamamala manga leo tu langa le tu malo pa ia o le Palemene. Ona o mai lea i nisi tūlanga e pe ona iari tūlanga lea na fisiringia nisi o sui. Pe a whai e talanoina i tū malo tū taulanga i e tōru. Leanga vaa i o le sui tau vaa. Pe lava na whai atu. Tele nisi o le tātou o tunu wā lala ma whai no whanga ni mo lato no whanga tū mau. O le a whai le whai unga i le toi fo i a whioanga pe ona a mata mai ei soi whanga. O i la e mawhai nganga vaa i la se matai o lo nofo lono nofoanga. U mia le pepa o lona whanua, u mia sa o lotu. Wa taulana nga vaa tūlanga lea. A le matai lava i o lo whaile monotanga po sa vai, po whia lava o i nei. Ia e te tāwana usita ia le monotanga lai whai ai. Ono le nganga komiti, tātou ave whatasi le awa no tusa.
Lea foi lana sa unoa ini si sui. Ina ia tau mawhai una ia sui tamaitai i avanoa ia. I no foa tu taulanga e sao. A ia una i tutusa la mari. Ni o tātou nau ili lifa na o tamaitai. Ia ona tātou tilo le vaenga sfurma lima o le whaavai. Tusa le ia e tau vai su ia. Ia pe o whaamamamanga le nisi vaenga sa langa la ngā ai fina ngalo le tātou maota. O mai se whamtalanga lo fionga le whangwhatalai le mtau putau i o mamamori. Whaftai whautuanga, whaftai o tō fina ngalo whaalia le pai o le Palemene nei. Ai mai tau a maritoa ia vai taimia o whanga solo mai le tātou malotu tō tasi. Tasi ia vaenga o le anga nuu pēa whapea whamanuina le sui e toi fo i le tū malo. Se i whai se tala mas whaftai le tū malo mo mori le olono. Peitai, e i fo le taimi e tauna fo i le tū malo whaftai le toru tausanga sa iei lewa 5 tausanga. Whaftai mo lo tau pule tō. Ai tupu ia vaenga malangona ma ia whanau nau ta inga ma whatau nuunga. Pe a lata ina umar pae inga. Ai eilo na le taimi nei. O lo ia le tūla fono o le komisina o whainga palota. E ngata mai le toru, le urua i toru tausanga le pae ina whatino ile. A whaila e te whatino lo toi momoli o le whaftai le tū malo, ma momoli sau fina ngalo fia whaawau pe le tofi. Wano tia la i, o le mwhailan whaitono toru tausanga le awa wano tia i. Silingia po la le whamaoni o le avatu o le whautuanga i momoli i o ma momoli. Tele fina ngalo na whaalia sei whamanino. O le tua lalo al komiti. Ia o le tai malona ta anga wa ese fore nei vai taimi. Tau ngatare soi fuanga. Ai le nā tia le auto waa mai pea o i tū malo i fisoswani a lato sui fai pulo. No eilo le mato manatu. Ia ai eise avano tātou te whātu la fono ailo. Tā ofi loa. Tā ofi loa mo. Ai tātou o talia mana onga i tangata. Ele nā tia. Vai taimi nei ai tātou. Tusi mai le mawhtanga tina. O lea vaenga o le nuu. Ma lea vaenga o le tū malo. E tau te oa e talia. Talia le anganga o le tātou wanga nuu. E tari whaalo alo. O le whamani nonga leo le vaenga leo le lipoti le tu inatu e mātou nei. I o mamomori. Ia ona o mai lea lo fionga le whongwhitalai. Pea ona mātou whautu atu i whautuanga i o mātou tu inatu. Whautuanga mua le 4% pe ona o whai atu e toi o i eise leo. Ele nā tia ona o le ala vaana o mai ei foi le vaenga whai wa tū nei e tau a vea le malo. O le whautuanga mua le al komiti o mātou tilo iei. Ona ele o ngana le mai le whaavai e wingers 4% nei. Paulava le vaenga le whaavai le mau te mai tauina. O se tina ua siliana palota. Ai o le sa ilinga la o le ami o tonu o le whaavai le elo tala noa mai la whaavai pe o la aua le whai ei silinga o palota ia. Le ala e vatu whawhautuanga e mātou. Ona o le la vea i se 4% tu sa le whaavai. E ao la na tilo nei maota le te unga le vaenga le o le whaavai. Awa o lo o a fierce 4%. Pei ona tala noa mai ele whaavai lea. Awa le whaitau watu tu sai o laina mawai laina le whaavai. O lo tala noa tina sili parota. Ale fisili. O le ala ua le wharetina sili parota. Na ese la le whainga lena whai ai. Walanga ese la le formula lena sa ili ai la le tina sili parota. Ina ia sa ili le popularity o le tina sili parota. O le winga la leo le whautuanga ina ia mapo le leli ta oto. Whawhewheon sa ili mai tina se i wha atoa le numela lea. Tau lana tala noa wha mapo le leli whaavai wa e le o ato atoa le tala noa le whaavai tūlanga lea. O le winga leo le whautuanga mua i au tōua whionga. O mai le tele o isi whautuanga o lo avatu o komiti. Ia masalo lea lava o ta oto ia i le tele o finangalo le maotale nei. I le tele o finangalo whaalia. Ia ma le tele fo i onisi vaenga o tūlai mai. A le tele au finangalo o tōua whionga. Ia ua talia le tele o nisi vaenga le lipoti. Vanga la nava nai vaenga laiti. Ia e mawhai lava ne fitutu na iai. A le atoanga lava le pa ia o le Palemene. Ia o le mamalu lea le pūlenga whatonu.
e tua ia le lipoti ma le latou foi ma tawhai au. Ia ona te whapena le ona whaawau mai i se isi la sanga e whatamo e le nei lipoti ma lona nātura e tasi i te tonu o le 5 tausanga. Ia e whaiwa atua utala lau whionga le whongwhitalai. Ia e whautuaina e komite o tula whontu mau ta upu tau whainga palota. Tau sanga mto whinga whawai le whona au ina ia whamaonia le pepa le Palemene lua o lua toru lua o lua wha. No mela toru se whona fitu. Li poti e komisu e sui o le whainga palota lua o lua tasi. Februari lua o lua toru wha tasi mtau te unga le komite. Ia tu ina atu le pūlenga wha tonu por ka peneta. Mo le tāpena e nai o suinga tala whengai. Lawa whionga le whongwhitalai au mo pēa lawa wanoa. Se i ua whetasi sina minute se tasi lo i tū mālo lo whawhonga mai. E pa ia lo i tū mālo le sunga tu tasi. E le toi whasilia se leo lau tau tāpua inga. Au whainga luenga te tofia le tua. Wha mālo whawhitai. Pa ia le tō whaoli i ma le tō lua o tu la whale ma upu ia te ore whale manono. Lua tutu le tapunu ma le alo le mali toa. Wha mālo lau tau tāpua inga a o iai lau tau au na le mao te whono. A ni tō whinga fo e au nai le mālo Samoa. Taliu mai a sau ma le pa ia o lau tau a inga. Ia e whapea fo i lilo a maisele. Ia whamanuia le tua. Le tātua whianga ia polima. Ia su fo i ausori mālo le mali e toa. Fio le tapa au su mai. Fo le whaunga pouri. Talenga ia ati ma lau tolo. Manuia whaftai lau tau tapo inga. Ia e whapea fo i. A fio anga a ware fio le aloli. Fio le matua taulangi te paago o e lilo mai ava. Te mai ta itasi o ana. Ia mali mai lau tari fitalainga. Alala tai le matua ia peipenga ma le maalie. Ma le nofo atua inga ia te oe sa tui ma lufi lufi. Whamanuia le atua lau tau tapua inga. E i foi se taimi tātou whei loai. Ai whamalo tapua. I tapua inga Samoa. Lau tau whafonga mai. Whaftai tele lau tau tapua inga. Ia o tātou whatasi maulo matanga luenga. Ia maua pēlo tau on sai tau tua le tātou atunu. Samoa whafonga mai. I whafo atu o le nei atunu. Whamanuia e lau tau tapua inga ma lau tau mao tongi mai. Ia ware ta mau ainga Samoa. Whamanuia lau whionga le whongwhitalai ma ngā luenga whita. Ia e mai se fōi pa ia le Palemene o pot. So i fua mai manuia. Mauala o wala tau tuaina le atunu ma le nganga whawhitai. Sili, o la whamaunia le poti le komiti o tula whantu mau, ta uptau whenga palota, ta sanga ma tu whinga whawhawai, e pia ntola loina i rumo le Palemene, o e whinangalo i eisa no mani i oe. Au ese le ai, ua manu malo le i oe. O te tāpā man whaolalo lau whionga le te tau malo, lau whionga te matai Palemia mono sauna. Au whionga le whongwhitalai, sui mamalu al Palemene. Ia le tapua inga a Samoa i ona tūlanga whalupe. Ua whaiuina le tātou mataupu sa lauriliuina e le Palemene i lungo le ripoti ale komiti o le Palemene i le ripoti ale komisu e sue mo whainga pārota. Lau whionga e whamawina le nganga whawhitai i ia tāpenanga uma le ngā ruenga ale komisi ma le mamalu o sui sa whapeo na wala uina whaatinoina le ngā ruenga tāua. Ia ai mai se fo i le whionga le taitai fono ma sui mamalu o le komiti o le Palemene lea ua a whamaonia e lato li poti. Lau whionga le whongwhitalai o te tūlai atu i le tūlanga o le taitai o le malo, o le pule whaatonu. Ia ma le whaanga solonga o le tātou ngā ruenga le nei, ia e le o se tūlanga fou. Ia le whaanga solonga o tāpenanga mo le whaaleleia pea, o le whaatinoina o whirwhiringa le atunu e tau ala mai whainga pārota. Mai tau atu i whinangalo whaalia, i te tonu o li poti, ai mai se foi i a saunoa ngā sui. Ia e whengai pēr tātou ma lui tau. Ia e maalia foi le whanongolongo, ia nisi foi o mau e whapea e le hini me fau, o tūrai mai i ia foi ma tā upu a tātou whelafolafo ai ai.
Ia taitonu lau fionga il funga fitalai. A whapea iei ni mea fau. O le tātou ngā ruenga e tātou te tari atu ai ini mata upu ua au tausanga ma fia paia inga o lo whenga I pea ma tātou whainga mālo ma tātou tāpenanga mo whainga pārota. A taunu lau fionga o le mai tau mai o le tō tele o le ainga kāpeneta o tā tāpua ia lava ia le whelawhalafua inga. Ia ilunga lava o le anganga au ala mai le poti le nei le kāpeneta. Ia ma tāpena mai ai ni teuteunga tāla whengai e pe ona atangia mai le lafo ala fionga I le taitai fono. Sa walauria o le fionga taitai fono ma le komiti. Mai sa o manatu pe tāla whengai lo o mai le komiti. Ona o le anganga lea e awala atu lava le ripoti al Palemene I le laulawa fono ale kāpeneta. Ai ua laualunga I le whaamoemoe. Ia le tūlanga foi lea o le tū matila, o le pule Palemene. Mai tauona whaalorungia le walaulia ale fionga le taitaifono. Ai ilo ua o mai o le saunoanga le taitaifono e whai maa sui o le komiti. O lo walaulia I le komiti o lo tūlanga o le whaipule o le tūmalo o lo tawhanga. Ai le o le tūlanga o le Palemia. Ono o le fwoi manino I lo lātou finangalo. Ea, lau fionga whalongolongo ma le totoa I le nei vai aso I finangalo whaalia. Te le tāua o nisi fwoi o finangalo ua fōlesia. Ea, o le a tāpena atu foi le pito la au le pule whatonu ina ia le ngata o le awa o mai o tau finangalo tau ala mai foi le lipoti le tātou komiti o le Palemene. Ia ai tātou te manino fo. Ai mai se nisi o tātou walewa o na iai le mauta le nei. Ia ai foi papui pui o whaare tūla fono te tau o na sila iai. Ai mai se pea whatūlai mai ia nisuinga te tau ana whaipo. Nisuinga foi ua li lifa iai ia le finangalo le mauta. A whapea iai se mata upu I laulaba whalongolongo I le whilawhilawhua inga. O le vaenga lea o le pā o le anganuu ia ma se vaenga o whainga whaalatua. E tasi lava le tu e pui ai. Ina aua nei whaawinga ina. O whainga whaalatua. Ai lanu I le anganu. E leo se mea le leilea. Ai tātou te wawa ai to toa pe iai ona e tala no ina pea I lea no fo inga ma lea no fo inga. Ia te talo lea li ia maile manino. Tai mai so tau finangalo ma se tātou mana tunatunga. E mawhai ona wha ngā solo ai ia tu ai ngā mata upu e tūrai mai pea. O le maua I saunoanga I isi atunu umapulenga wha democracy. Fo ele o toa le fesuia inga o whainga malo. Ona ele o iei lave I mea nei tau te ngā solo ai le whamisinonga. E tātou ngā solo lava, ona o whainga whaala tua, o le tele ala nā o tātou matau. Ia, e leo se mea lelei, I se vainga. E whapea, e ala ona whapea, ona le whawhainga o fie, le whesoloa ai o whainga malo. Ona o lo tupu, maloloto, ia whainga whaala tua. O le vainga lana e mwhaina na foi le lanu ai ia se vainga mo tātou ia malan tātou ngā ruenga whawhai pure. Ai o te manatu lau fionga le Fonotaga e whaia umasui o le kāpeneta e talia le ai le whai unga le Palemene. Ia ma le whamoe e wawe tāpena mai ia ni swinga tāle whengai. E lawa ai le taimi e sāuni a lo loma se tātou palota
o le lumanai. Ia manuia tele le nei aso, so I fua mai manuia. Ua whamalo whaftai malele I lau fionga le tamaitai Palemene. Ua longona fo I maota I le au afa talangta, ia malo whaftai le tanoa. Ua whafonga tatu maota mai e manatu, o le ale toe whasidia fo I se upo o le whongwhtalai. Ua lawa matoe sa unuanga te tai o le malo, e pare fia ngai e fo I le mau o lunga o le Palemene. O lewa tatu iei le taulo meo ngā ruenga o nei aso, a al whai unga fo I o tatu taulo manga mo le nei masina. Nā ona paulava o lea o malo whaftai, mo le tō whātatala mo le utanga saa, e ala I sa unuanga o taoto le maota. Stasi neo ngā ruenga tūtoa, I so se paia inga o le Palemene. Tatu la lafo la ia le pa ia o le kapineta, tu so le whamao ninga tatu maota, alo whangia le atua le tō whā I le pūlenga whatonu. Pitai wa ese upo le whongtalai o sala le tatu whafoina, tatu tolumanga, ia whamangalo le nufoa. Poto lava le tautai, ia a se lava le atu yama. A le talo whawau le whongtalai, I sang whamanuia le atua I le pa ia o le Palemene. Ia sanga iane ai o tai te inga, lau whionga tamaitai Palemene, I ei wholona ngani lei sa whainga pa ia le kapineta. Na meso long sua whionga I minsta lango. I ei whole whamanuianga le atua lau whionga le suite tai, o le tua ngai masuis whono uma o le Palemene. Sa moe lau tapo inga, mori atu le whaftai, whaiwa lava e tapo ia, o whaiwa e manuia. Whapena ne vai aso, a whenga e le Palemene, mana Fonotaga, o lea wei manuia, o no lau tatalo ma lau tapo inga. Whamangalo se o lau Palemene, I se ngangana ua sala I lau whafonga tapo I mai, o tatalo ia tu mau whamanuianga, ma le while mu o le atua I se o tatu o tunu. Tapo inga, whaurunga mtanga ruenga ma whalaputonga, tu maoti le tatu malo, e whapewhui au nanga langolango uma, sa tautuaina le Palemene o whiangai ma Fonotaga, e mamoli atu whafteitele, ia sanga whamanuia le atua I la o tautua malo. Le a whais tātou malo longa, a tātou te lei tōrpo o te tāsangatu le susfono, mo ana lofi numero lua, I sao nias tātou tālo e whai o tātou fono. Tātou te tālo. Le atua sisile e se lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ma ia whaia pēr lava lo whina I le lalolangi e pēr no whaia le langi. O le nganga whaafitai, ma le nganga vivi ai pēr I lawa whio I leo noa. A wawa I le tū la fo ina Samoa. Wa I le tau mau ma le nei Palemene I ona whiau ma ngā wenga. A wawa I tufa mai ma e whaasoa mai tā leni manga ba. E ale lo mātou wala wina. Le li e fo ia le vi inga I lawa whio. O wa e te la e vi inga e te whio I vi inga. E vi ia lawa whio e whaababau. Ta maa wei ula mātou ngā wenga. Le nei aso. Pio na mātou o mai ai. E tau tua lo mātou atunu. A wā se lo manai ma se manuia. Ai whawhitai. Sa e whaatasi mai. Pei lava lo mātou sa ili I lawa whio I le tai au. Lea ua whaalia I le nei tūla. Ma le nei aso, ma le nei foi wai aso. Whaafitai lo mātou atua. Mātou te whaafitai me uma, ma le nei atunu while mua mātou no whai. Mai e whai mau mātou tofi. Ia, mātou na ngona le tāua. Wa o le ala ia o whaamanuanga. Ina ia mātou wātiae. Ma ia mātou ngārurue. Tusa mo le mātou wala wina. Ia tu maula o fio lo vi inga. Ma whaamanu wina lo suafa I whaababau. La ngona lo mātou whaama wala lo tama. La ngona lo mātou vai. Lo mātou le ato toa whale tangata. A wāua e whaafafonga ia mātou. Le ia se mea lilo lau sila whangati.
Mātou o tangata nei whai e lea se mea mātou te so sola iai. Nea li e. Ia e lofa wha māngalo i mātou. A māngalo na mātou Palemene. Tofu ai mātou malangona ma manatu. O upu matala e whaati. A lo wha masino la wafio. Ia o le winga leo le tangata nei whai le ri ia. O le tangata lava e le ato toa. O le tangata lava e se. Tangata e. Whai a ina o no le tia apolo. Mātou te talo le li e. Wha pale mai lo lofa. E lofa. Wha mangalo i mātou. A mangalo le nei Palemene wha mangalo Samoa. Whai o mātou le tusau i uluma. Ma lo finangalo. O le a mātou o atu. O furu tangata malona ala. Ngā luenga ma whi au e wha au. O a inga manu mai kalesia. Le li e. So ni mai lavo fio. Wha manuia, lo mātou atunuu, wha manuia, i tai lo mātou atunuu, ni nei maota, ni Palemia, ma le pā kāpeneta, ma le Palemene, la ouna, tai fono ni whongwhitalai, i mātou uma, i ei lo wanga le lei, ei lo walofa. I ei teimi o le, la mātou ngā ruenga, i wha wau pē le lumana. Ai e mo moli atu iai Samoa, e mai se lo mātou ola, ma le malos. A wā le whaawa wina o wheau. Ia whaamanuia i sio mātou atunuu, nuia i kalesia i mātou umalama. Ia iai lo file mu malo manuia. Ma ia wha sili na pēa levi inga o lo suapa e whaababau. Lo ulawa suafa e sukeriso lo mātou lii, ma lo mātou whaola. Mātou talo tuai. Amen. Alo, whaftai. Ia, o lo ta pena, tātou taumawhtanga o le uri, tātou whamawai ai. O te whasisi lātu, ua tolpo nei tau manga al whono au whaitu la whono, si auria le aso lua, as fulu iwa o te sema lu olu o tolu, reitu la iwa tolu sfulu i tai au.